odofo aha emergency Ghana TV so na yenko story a teze asasesem na amanfo tondi say problem e wo ho no say enye bete teze papa ya otimanim ha me say wa ton asase adi ma sabe ni ti hu na ye hyenhyen no team fifre wa teze air condition mu pa no ba ne ho team fifre mu yenko asasesem we kwa papa ya fa so ton asase di ye na aferie ene ho akere nsa no yenko story no emra na me fi say behwebe wie ne besua de wa asase sem e ma okota asase a behu dia wo be yenko story no me ma wo ache ya na mako na pome ya me odum na so Christa dom me ho etempa na ehe na wo free bae pa cha offenso na ya pokua free bae na no ye hu na asem a wo de bae no de na ne hu bom o yeto yensa frɛ no kwa odesi ayoyo na waduru ha ma me ma no akwaba be me na pacha obetena supreme ade ama me sade mesi atena sie me mo akwaba ye mo mami wodi ye fe ma pia Mr. Pia apia de en kwadwa pia be bia won mante kwadwa pia okay enti se yama na kwaba no wahu ne dia ene na yenkwae na yapokua asem wo de beto ye nim no kwadwo wa hai Mr. Pia wa hai de ene na kyese wonka na wono a enti bia na no wo kire mu no Mr. Pia nte ene ye frɛ no nti bo no pusa aha nti no obeka na watibi nti yenko ma ko me da se ena no me de asem a eti se ba bedam na ene se me nana eye me maame ena wo maame asase enya asase koku afu enti owu ye no so no kure nie na me da yale sabia na ye ni bia ma hunu bi enti omubu akonta no me maame ketwa no wode asase no maame ni mienu no este wono de wode nano ena ka kire abusua ne se maame ka ase woni ho a afuo ni fa eye media ti mesme sole afri yale kete so a me ba ye nte se ye ndi omwa wi omo hihye ye bia na omo de akire eja me maame panyini ye frɛ no ma abrɛ kwabena e de afuo ba ako aka ho se onfansie sie efie sa efie no so enu bi mu na mete enti me hu ne se krata na abrewa na ye ne de wa ye ne se ode afuo no ama me na se me maame nso no na se ono nso de siesie efie no a mentime nka ho hwe efi se metimu bi eye a wo mo maka ekurase no so be ba be ka ye ho na manka ho hwe enti na kakra nie me maame no nso ofirim no emfie mienu mu nie ena me ye se mekwa akohwe asase no enti mekwa ya no mehunu sa asase no ye twa kokoo no kokoo akagina we kakra bi na mitumilika ya chagu obi asidai obi ato ne foundation obi asawe agu ni dia so obi kokoo awu wasesa obi dia nso aboa no obi nso afa no watwa na midi milika eba ofa yeboa ho ya wofa ya maame nua ti me ba na me de ba be kire no no was ya ntete asase nu ho na wisem asase ya tete a meka ho bi ana misimi bisa ya no almost black a ene wonu aboache ena atete asase na ton ene wose ebo no pusta kakra enti menka me ho fa asem no nko na apreku ho ye nyina ye nipa baako asem ni sine na so nenso me fa nko kire na apreku na apreku mfre black a na wone ne nka eho asem ena mesemate ena me de me call na me de kokko kire na apreku se edusi mesrew mpanyimfo wo fi a ye mfiti preko mfa asem enkwa abonten saa medie no apia nso ye medie enti me fra apia na sade atie na apia betu na numu tua mehunu no kora ewo mu enti papa no me fra no me na mfra no nana na ekosai wose me fra apia se wo yale nana ekosai wose me fra apia se doctor so on fa report mra afa die ne kora no nana ne ba me fie wo ba no wose o fra apia wo fra ya wose adusi wo hu se ekwa apia mfa ofre be 12 mesco e wo baabi a memete na chese apia mfade a edusi asem no meka se mekura mu a ekwa Ezra 94.1 FM Ezra 94.1 FM ufun se wo de kwa e ho de e fra apia beba no fako wo de besi bia no
frɛ me nek me so menka de me so menim sɛ wo de asɛm ne beto manim me so mu sɛ nka apia bɛba na ye de ye beto de ye da apia nso ama enti mejai asɛm na ma ɛna me semate maako ɛna me di mirika me de ba bɛda amu na sa na tie yo nti wo se wo na na wo de asase ema wo no ye fɛ ne sɛn efrɛ no na abra donko o se enyinaso wo benti ɛna wo gya nuanom ho na wo de wo ye pipes ana wo de ma wo se na asase fa waka kyerɛ me sɛ masom na ma nani aso osom wona na ben fie sɛn wona ne tran na wanya fie sɛn osom no koduru sɛn ansa na wo firi mu no kure ne maako me ade mani firi ya na menim sɛ me maame ne abrewa no ade na wo maame efiri mu ntem ana wa firi mu ntem ti ya den wani firi me mani firi ya na menim sɛ me maame ne abrewa no en sɛn e kyerɛ sɛ abrewa ne ka asɛm bi mra me mu epegya kakra no na maame te sɛ wase me maame e de mi begya no e wa anyire sudwom wo me maame ba no ho no woton ne niema enti no onim sɛ me maame de mekɔ enti wo ho no obi be frɛ sɛ omra bode adwosuo emra mehwɛ sɛ obi de ne nana no ekɔ Ezra 94.1 maame koro no je me amaama e no mu stop ka ne 94.1 sakrade fo ka saa na me nana ka maame te enti me nana omkɔ frɛ ne baaye no me hu me nana na me woro esi era me kɔ me nana no ho no mo se ma wo mo oba no na nka won kokume na emum awo na wanya bi na me kira kwan na nka be yira ye no mu gya no enti me maame beba me maame anyadai wa ama me nana se na me wo bosome nson nti saa na me maame ekɔ abigyan enti me de mani firi ye nyina na menim sɛ me maame ne abrewa no enti taa mo ami hunu me maame no na me wo P2 me mani firi ye nyina enti na mani ka nana no ho eche me maame kora me maame de wo ka no kora ye na wanya wo bi a na me kra ewo ni mu nti abrewa ne de na me bɛn no ne nana mu nyina wo bi a bɛn nana no wonya nyi mu na me de me hu na hyase ansa maame ne ye me maame enti saa odo na wo me ne abrewa ne ntam no me hu ne sɛ ansesa ama me okay enti wo nana abra donko na wo se asase no eye hwan dia na ebedi ne ho ya wo no efri mu no wo oye nkrata de bi ma wo na odi bi ma eja anaja ma okay ti o se na ye hwan dia o ka kire me se eye ne papa a wo wo no wo nana ne papa me nana se ne papa a wo wo no enye ni kunu afu Ezra 94.1 FM enye wono nko an wo de ma na afu no so o chemu mienu e na wo de fama wo ne wonu aba abrenya akon wo ne yese ma ejama en wo de afu no e ma wo mu mienu enti ehye flower edem a onu abrenya akon ne die ni en wo no nso so die ni enti wono ne de no en wo de ma me ne ba wono ne de no wo de ma me ne ba echama o de ma woni ne ba echama de wo ye ne ba wo ne nana me ye nana okay enti ebra wo oye sakrata no e de amamo no obo busuani bi amane maako busuani ana me nim apart from echama ono wo bie minti minkyere fisa na me wo offense wo mo wa awisem en wo soma asa ye mefrɛ me mra ti me kɔ ya no ka kyerɛ me sɛ wo pɛso wa ya krata de afuo no ma me ne echama okay meba hello Obechama. Hello, mame. Hello. Echama na pomu te say. Yo, mame. Yo, yeda Kristo ase anopa wie de me frewa. Enye bone me di Marcos na eye wo ba ya pokua. Ena de ya beto ye nim be na watwe twa mu no ne ye pewa ne wadi nkomo me semra me ene na nyame adom wo maame wunua eye ne nua no no mo a ana ne maame okay ebra wo maame abena donko ebe free mu no na saase a na eda ho no wo ye ne den maame ya ne se
Abewan Tiafian. Everyone will trade him, mammy. Now, Wama planning to be. Wama planning to be. Well, I can't tell you not the Marcalano. Now, and they say, Mimi Flo, take the Alcalano. They can't say, they can't. If you obey baby. A dear na wusra, what car could I be by your baby? That one tell him to done your teacher. Chama, who bet me a gina ye kakrama, me mamma, and I act on Kaye Pawai. Yeah. Aha, what's it? Wusra, so what can, why be your baby? I'm sure. Problem. Mamma, boy, bear. Ezra 94.1 FM. Ezra 94.1 FM. Mommy. A boy, bear, now wusra say, what can we be your baby? Just say, Yana. Mamma, so went to me, I'm also dear. And you come what you by your day. I just say, and you're bet me, and you'll be. Say, you're no crana walk candy. Why na wusro no? And I just say, ya basabas or just a day. Mamma, my son said, you obey baby. Obey you would dear baby, mamma. What could we papa? Okay, me pacho. A bra, woman, about be free mono. Katana, wa ye, and won't be. You, Mamma, Mitano. Me pacho, Miss Rata. Hello, sir. Obi wua na abusiat nasia. O say Japan obi odi kai Japade ne sa ne mani nyina no. Sem awo ho. Ebra wo ma me free na ya so. Eyare a wantumi ama entrasie ne bie no. Ewo no wutumi ka say e bi asase ya ma me bie e fan so minim sa o ma ne na bi wutumi ka no wo ho. Mama me frente. Oh, clear. Mama abusu no ankasa mu no tutu. Oh. Me pesa me ho nipa wusu no na me de wo hye nipa ne nsa. Oh, baby, bia you kan me yes. Ayi lawyer. Mama. Ya ne wo kasadru baby wo ka say eno de age se o ma. Ma me ni wi ya no. Ne yenya ma me a. Me nkasa ne ja no. Why? Bedroom. Hello. Hello. Aha. Enti ma me se abusua no ehia ye no. Na mubu akonta bia maame aye we na wo ka say asase no wo maame ma wo bie no. Wotumi ka say e wo mu sa nenda na ya poku ye ni abaro no so wo ma ne bi. Wotumi kan. Yo mame ehon so ntimi nyima no medase na se wo se wo maame bia na wo maame se die nti na o twa asase de ma ya pokuya mama mpato na misuro die nti na ma mi twa asase ma ya pokuya so usuro wo ma mi anka bibi a che se o ya pokuya yese wa yese nti na ni fenti na me ma na asase wo anka mama mpato akura no wo nya hwe me maame enya me maame eye krata Edema Parani. Okay. What share no was someone Tino ye crata at the mamma ye crata Edemano when you would do home come if a good young say before war by ye crata no when you would do home come say be oh me ba
the way me nana we wasi asum me de me pese me mana de sombo woni wodi ho nkomo ansa mama ma wo so open so ai na ewom o se wusro but menim say impo abusua ni mu no ye wo obi a wono nso etai yapokwi echi a o ma na kwan se bi afakọ ha anase fakọ ohene ho se wusro nipa bi no mu a adan na abusua pani wa fa nkoto na nim se abusua pani we de mi so we de me no mama mpata ale se ni na ma me ye adan wan tu sa na mo no Mama, what do you feel saying? Ezra 94.1 FM. Mama, what do you feel saying? 1 FM. Hello? Hello. Okay. Yeah, mami ye ni na wie ye na ba enfie kakra bi wan hu se ya pokua ba asase ne so no wo fra ne ka kire ne sese wa anye ntemu ama na busuani bi koye bibi wo so a wo ntumi stop it because usro wo fra no ene ho no de me yo bone ani aja say wo hu pa Send say. Hey, na misro Na misro bi makumi nipa. Wo so Me obi akontokwa. China nko wa hwasa nya na abekwa akoye wakoko pa ma. Ya wo bi ya ko. Sami no bi nkontokwa da. Na say ya yonko. No, say dey anya mi. Ayonko papa da wo ni abrewa yi ntamu anka misro nka beba. Wa ma me no. Busan sami no wasema na. Na montamogo busan se me ne wasem montamogo busan no bibisa na we nya ono busan se apia ne wasem busan no anya no wo sure wo so se sei na se wa me ne obi anka sa da ede na obeka se usuro me na me de oka no de wonim na woka ya wasem wo kwasem so je minim wo ti da me che no minim se ebia microphone etise simple na wo ka se usuro de me tuai mini about you meni na kosa busa no meni na koda meni obi nkoda mi fi mi kura se be se na bon to se mi fi ani bia meni na koda na ede na obe ka che se mi suo o so se sei o so se ni ade na o ye no se bia na nya no kura na odi hu na odi ka se mi na ususu eno misro beza mi che no na sa ade no nya no kura enti na o pese o ka se bi sha enti na usuo sa ade no kura de o ka se ma mi so be na om wo would dia dance here say wo bai wasum wonana enti obama ni bibia eye ne rifle on I friend and because wusro una unim wo se say na o ma me kan wo dia me ba fine I na wusro se say oba chama mama me pacho me pese me hu adekuro nti a wusi wusuro no edian na ma ebo ohu e wo no kra wo beka ho dem so so mbe ndibi mama me kire yo becha ma ebi o mbe ndibi obecha ma bodi mame echa ma bodi pakro no a wusuro ni din bodi din mame na wo mawre kura ho eka enipa no ya bache no why the be your baby 94.1 mama mpata ya ne dia ntimi nka ni dem sa me pacho aye wo mo tonton sase no ana me pacho wo mo awusuro wo mo ne ye wo mo tonton sase no enye dwuma ish kwai na we enfaso bi ani so because onye ready say obeka bibia wusuro say edian na wusuro ewo ho we eda ho edian na chen sa de we say wonu ana kwabobo ye ekokọ fa won nana no a wawuo no ne okotu nifunu
and what ne kokromoti ekokoti mu ye witnesses ye wase no ono ana kotu omoka so omo maye saade we ya na eye mremo ne yade bekro lawyer bewe na bibia eye janiwa enti no se misro ane de yin sister next time we ko ba bi na pedance papa na ko fasa dance no mu we dia ene ye na che say yi amania na abehunu eja say mami eja say enye jinnem what jinnem a mente won kakra wo mame ene wonana Ezra 94.1 FM Ezra 94.1 FM kana na ho asem kakra kire me efa na ebefa ensase no eho nyina epese me mitie wo side ensa na mabem oh we de wani bianim me na de yɛde no a na netie me kura na manfo nim se ne ka chire ne me because me maame no enti kasenti yɛne na ne tena ya me maame yemu tie ne na ne tena ya free yɛnkola asia kopum se yɛnyini na nsan ya free ho as obi wo ha kudi pa untimi ntina fa ko ntimi na na mfo no ne mfo no doso no mfu na ekoyese na content ma your radio nti wugya ya na emu ye hye na yesi okay ekoyese mfu no de ewo ho a na mi wo sefi eye adwuma shime pa cho mebo ano mame aha phone no na mi wo sefi eye adwuma fidie na buruburu oh me kwa me mpeke me dem ye ai wo mon preference mbibresa yetiwa me wo sefi kura na me ye adwuma no me wo ho na me ne kuma ba ko frame se kofijo se eno nkwase bra kofijo se dan eno nkwase me mra frame phone so eno don kwase bra me mra me na na se me so me na na bra don ko ne fele no nko Ezra 94.1 FM iti mame efri se hubesne ko abisim to won ko din ko mo bebre tin ko mane china mkran se na na ne me ko iti sawo se hwo no ena o sa ma ko video no sa frame me biem se me mra na me ofa ba ko dina koto dan tin ma me panyin ho na ho di na ninka in fact oye na se ne wo ba ho oka me ka ase ne wo ba ho nti se wo ba ho dia na ho biem na o se kojo dia me si abra ti me ba ye no na owo me ma me panyin ho to ne ma me panyin na ne ewo dem ho na ma me panyin eton sa kakra ewo ni fie ho ba bia ye ne abusen fie ho ti me ekodo na me chia ma me na me siante esi anti ino nko abawa ino nko ama kovido afremi ama me na kasa o se ai ene na anu me se kovido no one ino nko ti ha na ro fro se na me nim asam kronti afie na maire maba me biti nti ma me kwotran ne nche na me se nana no nko wotifo no da form o nampaso da form na me kwotran nche na are no se kojo menyare na kojo de maba in fact na me vra ho kakra Ezra 94.1 FM tonight no me din komo kakra no me ko me yesa na nanya me koda na me aduma me samba chede cha no papa me da kete sompo no sma kole man bef me ma me no ne nana ba ku bi o ha ba ya no friends me samra ti me ko no ni me din komo anti chire no the toss me san no ka kojo na me sana enya me ko na me den krofo bi na sese hwi ho mitimi nyankofo ma na ho sa na me manti me sa akọ sehwinti me koba na jamini no eya no si no o ma me nko na me sana na are mi bo ho catch them na me hu sei nti ga so catch ko jo ha na ma bande mewu asensa me mpa na edi maba na me sana ya nke kasa nyame etiase ti menene din komo kama ena me yesa me beko ti echire no me sori na no se
kojo we said dia mewu nti mewu a timpomofu no e chama mun twa ma no nam sina na mati asema o kan die nti me pie na me maame panyin no abra kobra no owu e me na we o na di na die nam say anti asema eno nko kan die me oso ni so obewu no owu a timpomofu ntwa ma ye chama ame di asema o kan die ande bakati ni timeko na me maame panyin ko bisa asema ko nam so me sa ko tina because my best have 3 days but the boys be so kuku baby esa nyefe ti wona na me de misa koye nti me koye no eni be 1 week ina sa frem say me na ewu na me na ewu ye no na me sa faka na ne mbaye ti nyina abusu ni nyina na be tena ase ene yi diet be di na ochida ene yi diet be yayi nti ye ni wie no minim bibia wa chiri se bi so biwu no ye bibia se bi se eyeda ye bu akonta asem wo bibia ye de betu abusuanim ma abusuan bobo ho ejeda de na asem wo ho a ye de betu abusuanim ma abusuan bobo ho edu afinsiada de twatwo no afinsiada de twatwo bibi wo ho a ye de betu abusuanim ma abusuan bobo ho basa no mo nyina no mami metie mantibi enna asem na wo ho nyina ne se abusuan panyin no a me wofa no a ye abusuan panyin no ono no ya sase bi wo awisem ho akwa ho odika tona asase ne fa abusuan panyin no me wofa no tona asase ne fa ay abusuan panyin ai abusuan panyin kwaku ye boa nti ono tona ye no ene de chato wo fenso hene sa abeje ye land ne bi ema enkofu bi ye cement factory bi wo offenso sa do awisem fenso ne sa abeje bi ma sa nkofo no enso tieska 1.2 billion mo fa ne abusuan tenase ono bi and discuss o ska no dedi kai so no na mena na aka kyerem se me ma me afie wadu eda na oda ho no akoto na sase wadu kuro ya sase wadu kuro eye me nuan o maame kodo maame o maame afie wadu akotone mo sase no ya sase wadu kuro na me say na ma na kotone ye no se o kan ya o hune so abase won san ontim ono so onim hwe endo timi ye na me say na se basa de nti maame panyi kura bra kobra no me kono se anti ne se anti fodo akotone edukura sase ena we nyana no ba me no betedi nkome mo anka ho asem ena o se ono de odika ka kyerem so ompene na nasibi kwa wa britain nasibi kwa so pe bi aye port farm a victim abo abusuan nti o kan no me wo fa no krem ayi panyin ye boa no ene me maame na me nya ba maame no ampene nti do tie so makoton awi na hu se me maame nte kasa ye kan do tena abrewa no ho a me maame ya wo kasa yi omo no ono kwa wade ase wantena abrewa no me maame ye mum ye nya papa ye nya maame ye ne tena abrewa no free since kopim se ni free kakra ye free so me nana na me free ba bia mo bia me ye lanso akaduma light ho aduma nti me the boys na nam satam no ba bia mo bia no na me ba fin so me ba so a na me nana me ba na me nya me nana eti me nana no odomi se de owo so odowon sa na me so odomi na wunim se ye nyina nana no wanyi bia mfrim enti me no se bibi wo ho na se me nana agu no aye sebi waye krata even ye gu akonta no so ya no amakura ye ni wie no na wo hene ye ni wie ye no anas afinsiadan kwa na wo hene ena after abusuapanyi na wo friend say wo fa say abusuapanyi no asase no asem no bai onum ne oye ena onim de we ma me nua bai ma me so ye ne ti no ontimi nka okromo ade na odi asase na na jamo no mbobo amane say ebia asemasi o ma ona na de asase mo akwa de apia ene onia omo ya asase no ebu fiansi eti se no che na di nana ko we ko mfiese ni ne na fe o ka se ona na de asase mo me de on de na you must because
se me oye krata se me nana dia mawa me ni authority se me na me no ke se me ti se me nana aye krata dia mawa me nia no otu me ni asem onie oyare a me ti so oyare a onie 94.1 FM me ni asem me ne nkontokwada otu we so adi matema me kanya me so asem ko se bia ne machi me ntwa tro nyame no me ti we me nia ba otu we so adi matema me nia ba ya so adi matema e bia ne machi sa pia pa eni ntino se bibi wo ho a enkenye din me mama that time I Kenya o mama tiase o mama otiase wan ka ho asem me mama panyi me wofa ba ko ne dika wiye me wofa ntiase ye yayi egu akonta eno kwa ye no baabi me wofa ndi o baabi wan ka ho asem o mama be wuyi ye yayi egu akonta etrase edi afinsada wa me ka ho asem me mama panyi no awu wa me ka ho asem ene ena fere ese obeka ho asem eti se bibi sa tisa me so ena me bibia ni wiase na ma me se se bia ye nyina no ye wa gusuam na ade bi no ase odo pe but eye ensem bi ne ho yanti ena ese me ye bibi because abusua no ho no ye nyina me ma me no ma me panyi no ma me ne di na chi ansa na wo ma me adi me ma me achi ansa na me wofa na oye abusua panyi na e ka no onso adom ti mama eti me mama eti mama yensa ne abusa me ofa no me mama na ti mama yensa no eti ma se me mama no una ye nye nana ade ade amon na me mahu se me nana ade ade amon no ma be force no ma be jefu so Ezra 94.1 FM se na bi sa wa ntampa na so me yehu wa mama hu because na woni mu se ebia se obi e ba be fa asase ni bi kra no a ebia ye do en wo do edidi so ba woni se woni pakro no koton de am wo bi so onsi so dai mama e ba sa ni na enye no kwa no se nipa wu wa ye krata de ade amon mama hu se wa ye krata de na mo ti se me dokura me do no do just saying na toa ye nkomo twetwe no eso enti just saying na obekai afekra wonana eka kire wo se wo wasase bi eda ho na asase no se wo free mu a muntwa bi mechama o dane na eye ebenada afino na make sa afino o ene de me tese emu an odi wuye no emu an odi wuye no date no date no na sa bre no wuye no amu na o ka kire me no me koye no any week no mo frem se okay ebra wo ka kire wo se o free mu a muntwa asase ni bi emechama na wan ne wo ho o mi chese obo amane no me bo me ma me panyi no one ne netie me course odna kotana ti ma me panyi no me bo na amane e ma me panyi kwa ka se kojo twaso no ko ba bi no de eye obeda yade kasa na me se asoma me de wa ka kire me no nti me kwa me gina ni wo kra ne ma me panyi me sere na me se antine me ko na me de me na ne de ese me ne ye me ne ye na me de ye de me ko ye tina eye wonko a oh me no ofre me but o ma me panyin de abrakwa brande me bona mane o wawu me bona mane so ne tie nti me pie no e no se kwaje na de na ono na ka o sere na me se asem bi no o ka kire me a me sere na o ka se ukra de nka wo ye nana te said ye apokria ye nana enti na ni nuanom mpanimfo ni bi wen me nana nuanom me nana de onian bi en ho okay na abusuapani so no wan ya wo che japade a wo che abusuapani no pani bia na ni afi bi o wa abusuani bia ni wa ko betumi abọ na mane ese bia me free mu a asase mu ntwa bi mechama me de me kan say ofre me a me bai o no me ma me panyin no eti hono e no ka kire me say kojo me de mewu na mewu a timpomafo no ntwa bi mai chama no asmo ka me de do ka kire me eti hono na me pie no e na me se ante obusa se de na ono na ka mo se na me se ante wo se e no nko asemo ka de o se obewu na me se won kasa na o se owu a timpomafo ye ntwa bi ma eye chama eti hono so no ye hono owu ye no so na mpaso no me kan ente ma me panyin so no ebra ye bu akonta no ye bia wie no ho mama
deti kwanto so hona na mkatira omo na mama me panyin so gitum se no kresema ma bona mane ade na akatira abran kwa abran na embom nya chama no a ye ka aseba ne bie no because wo free wa na chama nkomo say na donko ne medio na wo se wo free mu ase ni say why not a chama na abran kwa oh me die in fact me nkomodie no so me o katira me no abran kwa abran na manyina panyin one so ma kwabra one can't say no ono na ye pani die one can't say and one can say mincho me maame na no onti kasa kwa ndo one can and say bia na ye chama na kasa yo na maame wabo wa mane die enti na nka any die me die nipa me di nkomo ye maame ye maame fi bodu ono die na da no ne okunu ma ye fem sofori ofre me ena me kotran nchenti yedi nkomo na me say eno nkokura se owu a timpo of ntwe ma ye chamo no are na me se mi de o ka kire me no okay enti ya hwa na wo kasa wo na no wo mam wo nso wo ben ne pa oh yeah wo ben ne pa no anye bia wo ahunu se ya pokua nso ben no bia obekọ na ya pokua wo ne nchen eni ade o hwe no wa de tieni me no maye a continue na mini ye pokua so ye continue ye nya free ho no in fact ono no onti abisemo na me so abisemo so mesmente ho but me die na mini ya kofidwo mini ya baako efe kofidwo ma me kuma na okasa no na ba be ma panyini on the friend phone so say bibia ya o say no nkwase bra o ma me dia hen de no okasa yi chama na ba panyini ene hwan kofidwo na nya one kofidwo nso na etwitwa asase ton ana waka hu bi kofidwo nka ho yankwe kofidwo na frɛ me ofrɛ me say me na say me mra na me say tintina na o say me de ma no odi ko akasa kora ne kasa no nya tintina me so ebi o wa isema no makoho timini kodi nkomo a na oni me keke kansem bi akekansem bi eteme na ndie da bi de me kyerɛ ne say wo se oben no ya pokua ono so ben no tintina me kyerɛ say nti wan kwankwo wo se bi a ya pokua te ma me ho hwɛ na ɛne de ya pokua te na me wo isem kwa na oni ho ba ne no do bi na o timbe to me ansa na chi komi to free ho nti wo ehun de da o mi hu na me ka no no be to me oba ho exactly sana me oba ho me nkese o ma ho on de oba ho but etire na me free on de se me ba bia no nso bia me ba ne bia no kodia ene yen ni nya no nti na oyi wo na na no ne abran kwa bran kasa na na tie pa dabi eti wan na hwa abre wan se abro no aba na we ko no aba na nyi ono obi an tie abre wan abran de tie ni de no ne abran tie pa de na me maame oyemum wo ho sisi ai na on ne tie oyemum wo sisi na me maame kuma no okuru no wuye no no nya nsumo bi no okuru abofo okura biase de no okasa yi nti okuru no wuye no betena ho no ena obeka me maame ho nti oni me maame mienu ne tewusem enti brebe na ya pokua na wote ona na ho because near work kind here ono ne maame ena na te nana ne ho ena ekire chama na warrior no eye we okuru no wuye no ono so ba on so betena ho na woman but ntino Marco dia tie ni blafia no mom na betimi aka akire mu se na memem na me de abrewa na yi obi a sabe ye fresa wo yale a wo se mitu mirika ba bia me obi a me sole ya mini ho no choba adwuma na meye me peska dia ama abrewa no study be ya ye fresa wo ni bibia me menya sika dia ede e dia akoma abrewa no enti so aka se de ono waka no kyeresa se na mini ho mini mmereko a mimi di fira abrewa no ho a na wono no mom ene na wo ho obacho wo da meme nkase da bi aso meme nkase na me wo ho ai yenyina ensusu abusuafo no ebi wo ho se na wo ni ho a me hu ne se wo feebo a wono susu ye maame ne ba wono so na wo ho saa kofidio ya wo bo ni din wono so na wo ho mo enti wona na te maame ne ho nana ne ho pa se bia wo kwa akodi pa ba na sikasam ya me ko ba de bra ya chama na o maame ayi wo me maame ne de wo ka no kora eye me maame no won te kasa de me ka wo te mase enti wono wa kan na se maame ese wa asole kora na se wono no woni ho no wo ko ba bia abre won be de no wanya na ba no no ne na kasa okọ afu mu
enti wo kansa ma me ese wa na ben no na ma me chama emme na no me ne wo Dabi aso me kan no ma me very good ne kunu no very good kura na ma me ne nye obi a wote awale aseka wokoba ne ma nyina ewo saa wisem ho wokoba ti okoba no obehwe no okoba be so ma ne ho pa ne ye bra ne kunu ne free mu that's it sa no opa kire eno de ye nyina na ye wa aberewa no ho okay mo sa metimi aka no na maako me pese mbisa bla pia asem kakra bisa no kuma me kwan de a nana e ma ye ti ase se ye nyina ye maame ene maame ye asewa wo ye ne ba na chi onim de ebesie maame nte kasa eno nti sampro so ye agya kwadwokuma ekura ase kokko okodon ho ye nyina ye de na chi na kwa afuo mu akobi mi ko bi wode ne asase ya da ho de ama eya wo maame wanya krata antoso mimi sa me bla yi se na na firi mu no wo busuani bi enya me ebi ana maame nua ba fufuro bi ene wo makọ ho challenge ana sa safo ne ya de ama me maame mu mu na de atoso biem sa du krata na obisa kwesi ba kon obisa kwesi a eso o de nya botre o de atobo maame wo kama nka bi asa no wakasa me maame kọton ya ewa adukuru no minim ho asem nana no so ne ma no sa me maame awukura obi nso ye dai etiase enti baya ye nyina ya busua panyini ofa ye boa no abusua panyini kwaku ye boa no wono de bia obetimi ahunu sa asase ho nkyiremu de ya wo maame according to say no wo maame koton ye no mo apia say yanko de minimum no okay ya ma wo maame e de ewen enya no kure tu maame enya no kure de tie ni asase nda ye ho samproso krubi e fro samproso na me na tiase no asase na e hwan de samproso asase no e me na asase enya koko abradon e yamfofon ye abradon ko asase na eduaso abradon ko davi enya koko da eso man no kure de enya koko asase de tie ni e ya mfofon ye mfofon ena me maame no ase me na no no ne maame nyina na nere ekoho na me na no eye mmere no to fom pande me maame anko afom bi because say na ye na baako no ne ye ntam no enwo na ne kokofuo eda no se bia me maame kodom fofon na ejatra ekoto because me na fom bia no me maame na eko me na se na ni nso fom bia edodidi bia no me maame enti mu nyina mo so enye sumo na sem ahon de wanfa na mama me se ye hwan na e wo so eni de send assassin don timi ne obi timi kododidi obi anko ho o da bi obi atimi dodidi enfufun da ho aye no man's aye da ho enfufun da ho enfufun da ho da ho na no kase ada enfufun ni entumi nya hwe o ye timi say ye me say no me ni o mi afun aduma no me ye bi ache no me nko ena mimi ni anu so me de me no ho no credit wankasa wo mpendo adode na me do pa na me ko do abrebi ma abro bi ye no bi ntifuro na ma kwaduma na sa anyi me enti sasa ena mo won sase no mo ti de da ho wona na mo ye mfie se ni abra do ko wi mfie se ni oh me na we a check akra 10 years 10 years no mo ja sase ne down na fofo na so na asase ne down obi anko so na ne se na o hene kra betumi afa oh wahine ne ntimi mfa se assassin de nkrofo nkrofo do abdajuja ho asia dawa na wa wo de akra yenu edisie yenu edisie ya di yafuo na make kan ya di yafuo ntino assassin no senken assassin no no so mamo aka betumi aja afofo eno se enna homo obi akwoso past 10 years sami maame no ti dem che say so wo maame na wo se obi no koko na se ye sia de ba ne wa bra wo maame won ti ase maame won ti ase and we jai sa na maame won ti ase o betima akodo eso busa ho say wo maame ne ti ase no na ko dit say ya de ma na se obi oh da bi me dia me mo dia so de ma ya me nta o de ma ya me nta me dia me ho dia me ho dia me fomani nko okay enti yamra sese ebra kwasi na obusa me no o ka sem bi ho no mane sense su bi okay anya no oyi ano na ba ko no ka se ono ne maame ya mo ka se na nase wakoton na sase ne de onim ho asem nya sa na wo ka ti abusu apani wo mpani fo ho ye betumi abisa me nua ni fa hene
oho omo ye dance ni fa hene na wono wo offense ni fa hene o say wonu se wa ya we se ne ma me koton edukra oh well asase ene de me de me na na bo amane ba so no onim so onim de o ene de so ma me ne koton ne enti ene de mintimi empense mu nkom ebra wo mo ayi no awie no ya abusia tenase no ho na wo ka che abusia ne wo mo ti woni nyina se nana e kan se ni ansa wo be free mu o me se ena me se ye cha ma de no me ma me kumande no ye wie no kan ye na obu akonta no akonta bu oni mu no ena o mo so obi wa asem kan already nso medical catch man panyin dada eti me pega bae no ena ma me panyin se on so jitum se no kura kodo kura bo mane ye bu akonta na akonta bu no me de kodo me kodo pe oye o se kodo pe se kwa bo mane Ezra 94.1 FM o se onana se owu en 20 mpoma fo bi ma ye cham okay me ma panyin no hona no so hona okay na sabre na mo ka sasem na echa ma wo ho not ho echa ma ntimi ansori se ne wo ka se ese ntwa bi me e ho na echa ma so ntimi ansori anka se me pa mo chewo bi wasaro ka na na so ti ase no o ma ye mi so me ti ase se ne nana asom ne ntikura no wo ye krata bi e de man se ne nana so ka sase no echa ma ntimi wanka hwe obi anka hwe bibia no okoso sa okay enti muka wo kawie ye no abuhia ni nyina agitu omuditum obi anka ampaso di ye de oso ye kutwa bi man oh enti mu na mutwa bi ma cha ya nya abuhia ni nyina abuhia na se ekwai ne da ha no omfa kwai ne fa I see 10 years now what ho ye then for so many years una ayi na wo se wo yare na abosome mfiesen Marco de wo mu nie me de me sorry ya na ye beka ase me ma me panyini no e na ye de afuo foforo aka ho se on fancy asie fie no sorry na me bisa question na me panyini a me timu aba me se o yare abosome ena ana me sorry ya no na yie no na wo ma ye awie wo yare da wo abosome sen 94.1 FM ya le ndi metimi akase mi kura mu aba e 1 year o yare 1 year 1 year nyina na untumi sorry na untumi nkasa na untumi fafo mfre wobi na untumi nsoma me ye mefre wobi ma me bo o yare ye no busia pani wobi ya ntumi ama wo nkyeye bia obeka kire ne se asem se ne wo ho me yare ntumi meka se ni bibia science man ka sa nkire obi a maako me chese obi a mehwe wo yare da hom obi ba behwe me wan ka bibia kire wo mo se mubu akonta no bibi se ni ne wo ho ba me yare ntimi ama mekire mu anka wa mo ho wa nkire wo bia dabi ena wo so wo te se ebra abusia kire ase bu akonta no ho ne ye ka japade ne ayisam no echa ma ntumi anka se nana ma wo se ni se no so wante dabi man yes echa ma anka hwe wante hwe mante enti na wo te wo fo na wo te me problem say na wo te wo ye dai ma ko na me de menem se sa ne da ho a da ma fa nto so e da ho no mo se bia busuani kura wo koso a menem se eye kokoo na wo so wo be fa didi na sa wo twitwa aton de fisa na ne sa ase no se wo wu ye bi da ho no mo a aboro 10 years no ye nkotwitwa anton enti me de menem se busuani koso a wo be didi so ye wasase ne ye wo de adayi a wo ton a ye to ne ntam efofon insada ho enya asase why na akoso because ba bia da no wo ton kra dabre wunya ayi sika ayi kase bia fiso nti obi ya ton a wo beton de wo ho de wo ho no wo ton ena wo so de pipa yi chese wo de no aye tonton da chese wo ho what wo ya dai ena da na me bisa wo say enti no ehwe ha sa no na say wo ba ye ena busua pani esi aboronsan wo so a ka be ka so wo nwini mu Marco eno de menem se busuani ye ra apia say so me pachi wo I just say mami asase no waton bi oh ya to bi waton bi pachi okay waton yen fie say ni oh me start to be we started ton ye 4 years moving oh why no 4 years moving oh I see why na ma with me
Me ana me koton ye. Wo bo hwan amane before we be wo koton no wan na wo bo na amane. Me mo be amane. Eno aso ko twa ton ye. Enipa dodo asaso no ye ekesan. Oh be 2.5. Be 2.5 acres. Yes. Okay. Ti enipa dodo san no watwa bia ton bia ma wonom. Oh nipa ma ton bia mo be 15. Yay. Be saying 15. Enipa mako dunum FM. Ezra 94.1 FM. And what you translate to be a ton to the Amawono. And assassin won't go with ya. Sasa no bia minimum de ntia mesome de esa. De ntia no gina so yes sir. De ntia me what on manipa ma so obi ni di mo bi so ntena se. And that's why you na na to bo ase. En kan na ma me en kan na me ma me take sent na me na nti ma me take asa me ntena se. Na me say come me say sem dem from ntena se. Na ma me so ntena se. Na do ma me na catch yourself kotonton. Sem ma me take sent no. Nti obi ye ni bi ni di na bi ntena. Enye adwuma. So bi aton bi. Na se obi aton bi. We aton bi. On ba koton say. And yes, so there oton ni na. We oton ni na ni osu de onso ton de mi de minim. What on mako 15 now? And I'm saying to person no say na wo ma me nko ene wo penalty ase. What on mako eni mako 15. Me ma me panyin de, me so ono ne de me ofa kuma me ofa panyin owuye no. Ne mate ne de so odi ntine so. Me ntimi nko. Wo ofa ne mate wan. Me ma me panyin no. Ne ma abra kobra ne ma no etimi ofa panyin no owuye no. Ko ojo afuo so e odi ntine so me ntimi nko. Ne ma etimi wo fa. Koko no so o mti so. Mu wo fa nya abra donko. Abra kwafu si abra no kwafu no bia abra no kwafu no bia ono ne na kojo de okoduai kojo de okoduai kojo no okoduai kojo de dua no okotina so dia wo ton sa no a eyin fa na wo nya paper se de ma wonom oh me sabe na kwaku ya fiti ase tu ye ya na de wonom ko sabe na kwaku ya fiti na wakoye nti wo mo wo asase so nyina wo manya enkrata. Well, Nana Koku ya fit time de me de omunyina nyankrata. Nti Nana Koku ya fi ni we wo mo maka ni nyankrata. Nana Koku ya fi ni we de header. Emom enipa so na wo mu nyankrata na wo mu sisi dan wo so. Wo mu ni krata. Say ni na. Wo mu sisi dan wo so. Enipa bi no so kra no tire bi kra no aya na boy. Ase tire bi a sabi so ya no nyansa adwane kakra. Wo kodie asase, wo ni bi pese. Na wo si so dan. Ye bedwere budache ene de send intimi nya adwuma sa ende ko to asase pipesi ne ho oh ene mi bisa wo si intimi nya adwuma sa ende kan sa nya bia no apia sai ya wuti ye wani anwan sai no be ko to asase pipesi ne ho ende nka ye mama nka se de bia ya fashion ne bisa sai wo be ko to asase pipesi ne ho ene de ana when efu ntino on fa won se pipa wo hu se pipa ni wo enu an se efu kwa de waje enu what because me gugu ntimi nya no iche se efu asase pipa si ni ho but wo twa asase man crofo pipa si ni oh me che se so pipa si de ni ye na ti ase ne de wo mo kai na breast so mo ye na wo mo ma kan so omo so esi wo mo de na che se de asase ne che se wo bi atimi kotwa bi no waton ni ade wa bra wo ntumi mo obi amane bi ko obi aso twetwa bi di 15 na obi a be bisa ho asembia no asa won na mo be so no obusa pan no oben ho so onim oben ho onu onim ni omo yes ntimi ma onu so twetwa bi ato onim etu onu ntimi ma ene se ha onim awo tonto ni nyina ne de na be siso dan dia ma me ye be si bia ma no na che se na me ka so be ka se o ma ko mesi mu be si ye be si bia ma no ye be si bia ma no ye be si bia ma no mu be si ne da ben ene de nyame ho wo ji a wo de tadi ane ma me nko adi sika no awowo ton no instead say wo sere sika no awowo ton no asase no wo ton na wo ji sika no se wo ma me no ti ase sumu a wo kase wo sumu ye ani adra wo do ye se wa yemre ontumi nka wo tonto nka de na wo se nka wo di sika no pokra bi ye e de ma wo ma me no na kina wo firi mu a e de na ayema no Chairman de be ya ma na gusu ye be ya ma no we si dai ma ne ene de ye be ya ma ye si dai ma ne dem enti wo ji sika no no se be bia ma na ene de se ne de
and yes, you be what on say the do ma ayi me ba kwa me ma de umsusa me de ma kwa umso bi na okwa brichi obi etukwa why you say ayi nkofo omo say asase de da wo ye beto de to twa no wadi o mi ton we ya me be japade no watwa no wato no wadi o mi twa we ya me be japade wo ma me se wo to asase di wo fa bi nsi dan ma wo ma me na obre entina mo se mesi bi ya se wo ya fie say wo ma me wanya fie say o ma me wanya fie say me nyani kaso o ma me wanya fie say Ezra 94.1 wo ma me na wo kaso it's actually 15 want to me enfa bi mpokra nya hwefa enfa ma and say obi bia say me nua no se so suba nya tonton sa si di sa mo fa bi enye japade bia enfa to no esa wonu say esa wo na wo da hokra na no ra ho no no tonton di una no tonton di ya kan benya abia mi bisa wono di mi nyama na so because una and mi bisa say wona na o maame se wona ba kwasem ne de ye asase ne be di wona na ai o maame o maame wan na de man o maame ai okunu ena de man wan kunu abradon kono papa abradon ko papa yes sa na me che so o maame na musa so o maame kunu no abradon ko papa sa na me che we me bo sa na me che we na wo de man no na numu abai te se de wonu abai na oto di ka ne ubenya bi kana ubenya bi se nkura no so a eba no a wono de mo nwene wo mo na mo tonton ni nyina die no wo mo ba no so mefa de apia wo mo ba no enokura wo a yen kan kire nipa se wo na nanu bie mo wo tonton ne sa se nyina di ya kan benya bia to adi na mo ton woton ba kuma ko 15 no kura no wo fa bi nsi dan ko ayi atakwa me dan kura fa wo ma mente na mu na wo ton di na ton di ya ka benya bia to adi ama fa me kwadwembra yo mama na na ye ni je ja pade mo ko tonton ya David mama ko tonton ye de Anthony ye be hwa chiri kama ye de mo ya to so Instagram ye nton ye ni ya bebre ne badwene nchiri ma ho ye badwene mo ho se mu nti ye nton ni na nchiri ma no so nwene wo mo ba na mo ton dia wo fa asefo na kanso na eba no wo mo nye den enye on ka wo ton impo na bia wasi waton bi wodi wasi e bia wodi sika ne bia si fie e bia 6 bedrooms ni ate at least come obi be fie obenya ba bi ni ti ato obenya ba bi atena na mo ton di sa wa bra asa mo bo busia na o mo akachire na bro na ye bo ma bra nka mo ni yanko ebusia ne na bomade na pepe mesha na fatu osa na se ne wo se mama wo adwene akosi mako ha dwen o ma de o hodada e wo hine fa dada ayi bronika brofu bi procrastination o hodada moto ho o hodada nyese o me bo ato enye moto ho what to foundation misi nya moto ho o hodada misi o hodada what to foundation e wo hine dada ka waka achire me dada me pacho me de Esther pacho okay Esther fi hine bai me pacho go Sofolan Ezra 94.1 FM Ezra 94.1 FM pacho me da sibako me pacho ewie de boko me pacho me sika da Esther kasa me pacho sika me de ye renovation wo edan ho ana be ma me ne wo ho me bibia me fancy ni ntu me so me bo na mane say sika me de ye dan ho adwuma na o se ne me mfanye ti na me gusua di sika no ye dan no ho adwuma de ye na sika ne be ka na me gusu de ye me be ka 700 million nti ye ka 700 no na wo mo ye adwuma nti wo mo wie ya na me ye fast say me de kwa akoto bank me van to fi ti me ba say me de ba be to bank me ba na wo mo apon na o mo se me mfa nko girl na o ni security ne ka tell me say o mo apon na me de me dane me ho ti me dane me ho apɛ na me yi me phone na me frɛ be ma no e bo na mane say sika na me de kɔ bank na me de kɔ bank no wo mo se o mo apon ti me mfa sika no kɔ fie na o se ene o mo se fa kɔ fie dia so we save na me si o me ye save sika ne kuta me ene o se ene o kɔ a fa to wardrobe mu na me se mate ti me so me kɔ ya na me kɔ to sika no ede to me wardrobe nti me kwato iska ne de to ho no me so ma yi ma adwen afri ho
minim ade a ye di sie finchem saa de no minim ye nti no me wo ho no mo that weekend na Friday ti saa weekend na be ma no so fi Accra no 94.1 FM eba me 94.1 FM me ho no mo no nti ade oba Saturday nti ade a chin Sunday no na me wa yie kɔ nti no mo frɛ me sɛ me wɔ ana me si okay me ba nti me aye sa na be ma no se ane o mo frɛ de ane ekɔ ana ane me gya no wɔ dem ana me gya no ho one me ba ho na me kɔ ayie no ti be ma no kra de before so no be ba no ka che me so ba obedi 3 days ansa na wakɔ na me frɛ ayie no ba ye no na be ma ni ho no kɔ nti Monday no so ye no na me yi sika ni bi ama me wofa nti me kɔ wardrobe ni ma me kɔ hwɛ bag ni mu no bag no wo ho ba sika ni de enim nti wona no me bo ayi me ye mo hye me na me se na sika yi de ti ho na me bo me wofa amane na o se o nyaabotre me kɔ me sa ba bi ntu de nyaabotre na hwehwɛ me hwehwɛ sika no me hu ti e ba sa no na minim sofo bi ana me de kodan no nti me de kodan sofo no na sofo ne say me nkofie hwehwe na sika no wo ho me bae ba hwehwe still me hu na sofo ne si sa de a obeka me mfa be man number ne ma no on frɛ no na omra ana be man bae nti be man bae ne nyina ekɔe ti ekɔe na be man ka che sofo no ka che me say sika no wo dem ho na me nsa amra bi mmehwehwe ti be ba na me tu nyoma no kakra saa 94.1 FM tu di gu form na me hu se sika no ade e wo bag mi no ya di sika no ahye me ayi ntumam me so man fa sika na ahye ayi ntumam bag mu na sika no wo enti e ba sa na ma ya ba sa na me ba ne se na ma sika me no na kan yo 700 na ba ne se na aka 300 no 400 na wo mu no we okay onin na kan sika no 700 yet it is 700,000 or 70,000 and this but it is 700 million yate so amna ka saying me pa cho yate so 400 amna ka 300 so 40,000 amna ka sika na ehye aye ntumam no na me say na sika na be ma no so wo hobi na me say sika e ma mfa nhye aye ntumam na ba ne se na be hye mu efi na no e betimi aba say bia dipa kro discount ma no na ehwim na me say da bi we nye hwim asem we obi na ayi sika no ti wa pe na oda fom no wo so muni sa me de kro no ato ne so ne ye hu sika ni bi ti wo na so wo ko se hwene sika o se da bi wo ko na me ko boss of na mane se sika no me hu mo 3-4 no me hu e na o se an enya hwi me nye mo mane nka na se be ma no kra de tu kwan asa enya hwi nti ho no ma me bufu no aye yo sofo no ma nka hwi nti eno akire ma akọ me di sika ya nantia ba bia mekọ bia o mo ka chenze sika no e wo be ma ne ho nso so mekọ a wo mo ntimi nye mame mekọ a wo mo ntimi nye mame nti obi na ka chere me say na wo nhwe Ezra ma akọ kọ ne ho na wo kọ a obedi ho djuma ama nti mpatwa wie me ba ya eno enti na mbae me da se shane so ma me say ena awie ye Josie fashion adawro ma ono ena ashematade amediti Josie ewo Kumase bomso oni meet me the sports no ena eti ehwe ni mo wa dawroma se wo pe atade e wo koye wedding adoring obi invite to program besa wo shatade tisi o kama omano sorry eye ena wo kwa adwuma na wo ko meso ma Josie empempa moniema ema abribia no meka me se emfa ho se woni Kumase ya regions no ba bia brochempo na wo na se star bi eye wo fa wodi ano an se watwa na wodi ya WhatsApp Josephine and our friend no na wodi achre no isa se wono an pa mo ye nti obepam bi ede ama toto ade enkomo obi bi entwitwa nsem no eya na eya Ezra 94.1 FM Ezra 94.1 FM Mr. Wada kwai na Josie empempa mo niema no emfa ema kama Fred Josie anasa WhatsApp no e was 0243 433 465 0243 433 465 0243 433 465 na Josie empempa mo niema nyina emfa ma wakama she's adaroma
na watwi mu wa mama reggae e de ahye na waye me makeup kama yi she's e wo Kumasi Sports Stadium on Unity Oil and edition mu nei upe enwi eye bouncy CAB upe Bond Street enwi yibi upe brace no ye de abo chese ni nyina ebi e wo ho enwi a e wo she's no meka se wudru ho a chese wuso wemu na akoso wemu so wemu na akoso wemu wo hunu ni a wonye oyate ni nwi so eche afebo na de etia na tie wo se kakra wo de aba na oye ni ye kama e de amount e upe ba bia ma uba esua etiye etibo bibia amse wada bibia fa etire ho die esiesie ho die bo mode asa obeba she's free 0249 155 776 0249 155 776 nafe yene wuntumi ene she's any enkomo. Well, say please, I want you to help me wish my daughter happy birthday. Okay, Obano, your friend is saying one fanidi ma etonam Obanidin one fan ma inti minim okana yabo edin na yarishino happy birthday no ede ama etonam na mema bi ehu mema bi hu ohu mema bi ehu ohu wia basika na se yedi mfoni ne to so a yenyan doctor ennomu asukontia menka ho asem bebre bia no wa ba be ye obi enti bomodi anse ubetie ntu aso ne kina bia na be ma na be ye obi se saa no ode nam no wiewia masika ni monyamfo bi nso o ya wonfa sansuso no na sini awie ye ne ebehunu kire ebehunu ma dodo ebefre se bia wodi bi aye wo mo ana anankra wo mpo se wo yiri mpo ho a me se ebedom wasu ho no eye wo nko ana waton bi anase busiani foforo so aton bi ka o eye wo nko a okay na ebi so eda ho ana ni nyina sa sinde se na da me de kakra bi da hodi kakra bi to ya kaketua bi kakra bi waton ni nyina akaketua bi waton hey I just saw your crutching hwe pipa yi ekura mi ususu se ye fake ya na say me de se pipa de o de ba me kwa me hwe mu kura me pipa me hwe ma me chese wo your crutching so what the aba me your crutching ba so the aba oh we dey me ni hwe bom me ni hwe bom mame sese ni esie meme fomoso won fomoso apia sai fomoso ana hwan fomoso ma ko de edikan no eya meme fomoso na so na misusu se busuani de okoto se koko eda bebia o de ene sanka abeti na wadi se ni wura ma ana asa na se twa bi ma wobi wo ma ameketo ananka wutwa ma no a de aka nana nso anka se won so fa entinka woni ho kwan se wo kasa wonko a waton wonu nu aboache ne de makọ mabisa na atonton asase no boache ka ho wonu nu aboache na atonton asase no wo kasa da bia sa eduru ho no na ayekọ kayera ana wo mo mato obi abekire ne fiewura enti eba de eden a obi abekọ ne fiewura ho na akọ ni sika enti sa ya wo se wonko a bi de mini problem wo ho se asase no people we die menye lawyer de nenso so bibia ni ho a edi achinye se enye original enye cheniu dear how many say for 10 good years yapokuya 10 good years ana asase nso se minnim de wabusuani mu enke wose bra eja sai status wotonton sase no kabusuani bi sore busuani bi a sore ama wo ma ye hwe ha ama waton asase bi ama ni padunum ama asase no akaketua bi wo bi an sore ntia no se die nti na wotonton abusua asase edie meaning say ebi wo ba bi a ebinum so nya bi di wo ho nti wo mo fa ho Ezra 94.1 FM. Marco, me wa asem ka. Catch Asem a me wa ka na se me black pia ka se me wo fa kwaku ye bo a tonton asase di nti.
wono so wo ho kwan se wono so ton asase die e wo ne maame din mu a Marco me ne nya adwen kire se ye wafa no ye de ye ba beto no fine wo ye panyini che mbebere ye wafa kwaku ye bo ye nim de enti ye ba ya na asase bi e hye ne nsa me de minim de asase ne de na na hye ne nsa no me de minimum asase ana me wafa no odidi so me wafa ba bia o assessment factory no me wafa didi so na saa time no se na wo ni mu se wafa ya bu akokoton asase no na sanka ya ne wo hu bibi ka de a enka saa time no wafa ya bu a eti kokoo no ena na wasa na ka ya ne wo bibi ka fi se wati kokoo na ono ane na eji ono ane de bo ne bra enti mi de mi hu ne se wakokoton saa asase no a ana asase wadi saa sika no a se de ya ntimi amisa no kokoo asem no mi hu ne se minim de enti asase no minim de enti asase no kwa hye me wafa yebo a ensa enu nti wono wa ho kwan se woton sa asase na na se wonyene beje no o mani sika no wa ama obi a e wasa ya nkwala no ye de ye pe so sa asase da ho a ye so ye kofa ne ye koton mi hu ne de enti a de me kire ne se Ezra 94.1 FM. Ezra 94.1 FM. Waton asase na mani pedunum 15 Obiati wo raise bibia manatumi aton wo fa ayi yabu ayi wote ho wo kaade ayi sorry wo fa yabu ayi wote ho o kaade ayi woton ba ko yabu ahunu woton ba ko echa ma ahunu because echa ma so asase wo ho echa ma ti wo hunu yi echa ma ntimi afra wa amfafo na afra say ya pokue yi bra na asase na ma me de ma me ne wo no apia sai twitwa wo de ne ton wa hwa ma ne tumi am ton wa de ma ni pedunum ama na kakakra bi abusia pani yabu ahunu wati wa hwa ma apia se atonton sase de ma ni pedunum wa mo ho wa ebra wo kra wo ba ya wo be ka asem no enye abusia pani yabu a e be ka cho se fa ko na ho woni apia to kwa wo mo ntam woni apia entokwa wo mo ntem se enka wo befaw no wofre apia no waka che se apia se de wo honi o entokwa be na de wo mo mienu ntem sometimes me asem bi ba ya na ye ko ebedu ba bi na wo bedu na befre me ka na so wan hwe busia pani ye bo akra ye fre no adon your friend is see as one kabia obeka o fa 4.1 FM omo tete wo ye dey apia ye nana wo ye nana me pa cho nana fo ni nyina nya asase ni bia na akora na fo ncheche asase exactly nana fo nyina nya bi na sida no wo hwama nana ba ko tonton asase di eye kwasem ma ko mi sumi nim ne se bla pia na ama obi amane enu nti na ba ye wo ma ehunu wo mu huni echa man kan che yabo a echa ma asase de se ma asase kro na ne twa bie edi ma echa ma ehuni eti echa ma ehuni se ye twitwa asase no na e na etwa asase wa ma yabo amane se wa yi na yabo a ye ka se wo se etwitwa asase ade no mo hwe ne hwe ha ma na etwitwa asase ni da to am na ka ketua bi mu obi amowa exactly chese bebre wo ho ntu chese de obi anya de no wo pe apia say wunua ese wo besi da anya bie asase no akaketua bie wato ni na se akaketua bi ya ba je ketua na se de waye o do bi maybe say wasemo aja say wunua se wo maame na kokoton asase di ya wo maame no wo no afa wo maame ni bon so maame aton so mo da maame fa o maame fa so wo maame fa ene de sa netie o maame fa asase aton se makosi aton wo ko hin fa so adu kura asase makosi aton me makosi aton and how many acres
Yaton. I say how many? And also, 6 acres. Yaton. Oh, 6 acres. Oh, Nare. Says wine, says he. Because I'm told you that I am going to and so your course is here. And will cobble papers and then another yard into one market Katie. Miss, I saw my name of Creno, Daniel Creno, Daniel Creno, Nipo Toma and Fras Bankuma. Mammy Brisiba. A future, I'm not twice as much. And yes, oh, Mamma told, and your Mamma told woman, Daniel said, who the man from some Mamma? What the wife? Any the other mamma, Miss Abrado, Obama, me, mamma, no, dear, me, mamma, who crack us, what is so many. Okra wokas watch us arsenal. Me o me was watch an okra one can't tell somebody be. Dabi chama. Apart from so ka say twabi me chama. Why didn't obobiam? And I'm saying do amodi. Certainly. Nti asem na wo ka che me say. Say. Go di ma. Twabi me chama. Twabi ma ayu twumasi. Twabi ma fi ada ayu kokoko. Twabi ma we dia wo so bobodi. Wo bo chama di wa ma obi adi. Ena ma ku oye be ma o. Wo ye be ma. Eh de na be ma wudi maami ade ekoton edi ni eno na me de boss ansa na ama be trans ya kan LPM de bi be ma de wo ye den una na no ne papa na de ma no meboa ensase hwe una na asase ya wagya enti se na na num ye ne den wo tonton di ya enka mu benya bi enye ho kra na meka ye di na de enti wo be ma wo ntumi nsim sa enkotonton afie eniama sa yenka no kra nkyerɛw enti ade enti na wo ye sa anioma no enti wo nua ma mu so be de yenya dai oh ye di na de nua ma wo nua ma no ye say omo ye fo me pa cho ka se gu fidie ni mami me so omo ye nan omo say omo wo kromu a dabi omo he fa omo ebi okumasi ba ko okumasi bi so enti wa nwi wo nua ma ne mpo hu ye di na de wo ye de na wo tonton ayi sa be ma wa nwi wo nua ma ne mpo hu ena wo tonton die ena ma to 15 ena ma to 15 wo di sika ne ye dan ye hunu nton bi Esre, what is carry a day? And what catcher would ye did not dear? Ye did not dear. Intimate. It will be the granny. I can't be a man. Now, see a form. Now, say, this is how many be. The cockroach, we have missing how many be. I say, wait, yes, I see the cockroach. You're better actually. 94.1 FM. Minimum says, I send it a honum crane, Bruce said, ye better tear. Ye honum of femono, or hen at the assassin. Sister Jaja, and come out and your bush up a year ago. I'm a crater. Yama crater. What one I never fear do. What you are day? And fear do not. And I wanna now, then one now what our coma so me and come crunch your sister one yard. One now what our coma so. What to me? What was so yare? Nothing she had done so cry one coho. And the dear 9 1 coho. I feel she had a 1 coho. Copim said, woman, me now, mamma, Tiasio, yet the one mamma, me, Abnaquabnatia, Abnaquabnatu. Hey, sister, catch a macra, Yamefasa, my catch a man, and can wine the bed, also said the chama crack to be the dance, and Pawoso, my meno, and our ye, a young cross, so ye crater, a chamaka, near show, said Chamas were free moe. And can one cry the bed and pocradia mouse say, BBC, you know, crack. Made a charm, dear men, said in any Samako because, sir, or yeah, Juma, a chama you throw a for. Ah, so yeah, Juma or Sissy Cano or the best charm answer. Oh, yeah, Jumana, who can't say charm answer. Say chamano, a chamano, then a credit than a chamaness or the two. Oh, yeah, did you say? No, catch him there. Or see, they can't. One cow and Shamuna Siano. But Obamania, okay, so yeah, after all, Mimentido. Wanted that didn't an affair one. Why? Nana, you didn't find the first woman. You find
Wo do maami ade enye ye. Ede. Wo de Debi. Kegum. Wo do maami ade enye ye. Eja saye. Apia saye. Wo do maami ade enye ye. Me ma mu ade mi de mi ntimi. Debi ya brasa na fa no kura ye adwuma. Fa no kura ye adwuma. You know it. Ya wa asase da ho. Me ma me ka kire me say. Oba ma sifie wo so a enye yiye because on to me mfa ma ne ma. Na mmom say ye ma ne besi di a e wo fie. Enti won pene ma ba ma no e ma me ye de e ma mesi firi se wo de beko ana wo ba susu ntumi me ye de e mefa enti ba ma de wo to wasase akọ na kwoto wasase okay bi kire me bra exactly enti kwa na kwoto wo de ye apia se apia wa pass wuli eno die bibia de we se wo kwai se wo te mu se se wo ye bibi kra na e bia wo ma me ti ase enti sa oni ahode kra ye ton tu bi na ye de ye bibi de ama no ama ya maame sese wan kasa wo maame ti asi ya wo utumi hu se wo maame tabi se wo ye mu na ka me wo ba ye ne tambe ko what on sase 15 dia kana ka to abi wo se wo maame wo nsi atakwa me dai kra fa ne ntwumo wo no so wanyini wo kra wo se wo tri ana mo ti ha mo maame abre maame na abre wo gina wu maame wo gina cha maame a wetumi atena ne maame ho a ayi dodo sen what to do mambe e bi akwa abotire wo se me message o mu nyina sia hello there ntimi nye hello hello lawyer Mensa. Hello, good afternoon. Yeah, good afternoon, lawyer. Me na boko there. Oyanko pardon na mus. Christo adom ye nyina so ya ho ye lawyer ready e. Yes, mumre bebre na. So, enti lawyer na asem na aba beto me na so. Na asem no a abeto ne se na ne papa ede asase eja no na oba be free mo no hu sane na bi asom no nti wo ye krata ede to ho e ma ne so won fa to na bi se o free mo asase e wo ho no ne de e wom na ne ma me so ede ne ma me ketwa so ede e wom na ya lady ya twa for so many years ansana oba be yi pepa no ya kire busuafo obra yi ya de kire ya no na che se na ba konso atonton ne nsa ase ne bi edi se sa na no watonton nsa ase ne bi edi no embra eche no ana Asase no aye na nane dia nkrata e wa asase no wa eche se aye na nane dia yesa ai nana no ayen samansie ena ede ama ne nana ba na bra nana ne film no nana ba ne yare nti abusia kwa asetena no wantumi afa ne samansie no ama mekere se na nana eye maame ti onu atena hwa afọ enfie kakra wo ba beyi ne samansie krata no adi bada bra wono so beyi na die nana foforo so akotonton ensase no bi enti ye pese hu se nana second way na akoton nsase no emrache no ya woni pipa no mrache no Ezra 94.1 FM. Ezra 94.1 FM. Hello, lawyer. Hello. Ye pese ye hu se emrache no ana na afen so ye ma obibisa enfie san na eye adwuma wantu ana ma enfie san na ade no etumi expire. Okay, hello lawyer. Yes, now what's my thing? I am say nana bi na free mo na o tiase no ne nana baba akwa no osom no wo asase enti wo ye
krata e de manu a wakotinti wo fenso court ni ade a watim se wo free mu a ne nana so me parent no won fa asase ne bi no won fa bi nso mu o maame kuma na bra wa ye krata de ma ne nana no wa mo wo bi amane nana ne free mu no ye wosenko de pipa no ebe kire busuafo no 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 so yare enti wantumi afa ama efie kakraba afei no abeyi ne krata no a ekese won nana de sasase kro ne ma no but nana fufura wonu ni krata ni bibi akotonton ensase no nana no akotonton sase no ni krata no emra eche no se be atase no de ya ne dia na ye won krata de eja enti no ono no kuta what you call the equitable title of the land enti no whoever wagbere atase ni mu no let's say be ebet me atase wafa obi ade na mbre mu no so wutumi mfa obi ade emfa mu obi obra enye wodia your friend saying enlighten make kind of macacho enti no eno ane say na baby wa gboru atati ni mu no de ne pambra kwanso eno an obetumi ai medase nana na medase lawyer na nana second one ya akogba awuramu atonton no so onu nsu nim se omu nana na ofiri mu no aye will the ama obia and ignorant of the law can never be an excuse. What you are saying, and I say after so after the impeniforne kai take more after CBN anywhere down. What you are saying, to me so quiet another TV dawa. No after no ballroom now to that's a me so I will do a branch here do high court. It is the same issue. It is once our title. I'm a one crata HSA. Menana dear Jamie. Nasabe, no unity, what well, dear Sabe. Let me get a unity. Let Obiasa Sibiada or Biabet Yakopan what on because only crata that's so. Bushia say. Bushia Sabe. Nipa no dia man no. Ese obetumi approve say nana no de atase ne man na Bushia atase dia. Enti ya ezia sa wo no. Se ono nana nkasa na dia pade no waya wo dia ma obi dia. Ene the whole act ne ka e kan wa tempesi. Nana na dia pade. Nana dia pade. But nana no be dia de. Ene ye ne wo pade bi no be dia dia otumi mfa nche otumi mfa ma obi a. Ene ya Bushia de. Enti ma ya hwa woni yie. Sa atase na nana ndi eye tamanso ana ye wo dija. Nana no so no ane dia ene bi obi atwi ngowrem obi a wakwa bia no ya say otimani mi kwa agitum say nana no ade anya busuani bia nana no ane dia nipa no ode ama no na be ne dia na ono so bibi say ebra nana ne yade no wode nano hunu ya pipa bia na so e ka kire ne say mapia say mi free mu a asasi twabi ma wo maame kuma eno ano no masase no muntwa bi ma mo maame kuma sa na no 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 na wa ye paper na wi no oye oka atasem no la ya bacho mante bacho what mazie baby a hon mante mete na mi busa se ode na no ka se o ntwa bi ma obi no Sata no wa ye nkrata na wi eno kan ya na se no ye Chese nana no a wakote asi asase mu na woni krata no ye ne di nkomo no no so na no asem no no se wono de wonim se ne nana no aye krata de ma nana baako se wo free mu a asase no won fa bi wono eno ne yetimi mfa yetimi nge no echa ejapade meye yie wa bra krata se obi de na no edi ade chewa wow ye friend intervival so obi de na no edi ade chewa aka memu no ye wo eho amani ayeye obeda ase busane to da na se ana apia o da na se
Otu sati so. Okaya mo. Ya woda se ma wa japade a. Otu sati so. Se woda se ana. Otu sati so. Se me ma me die na me chese. Me ma me die no. Se me ma me die no. Oh, se sa ben die. Nya ma me no die. Se ya wa fa ma wa nkede wotwitwa bi. Wutimi twitwa bi ton. Woda se ana. The first wotwitwa ton se ne kira se. Kira se ya de ma o. Amana ya o de. Bi sasa woda se. There se lawyer. Well, don't say as ma me die. Any die. Why not and then you might not drink a say so that's it. And that's the floor. I can't for your money. I hear you. So pay a dear mama. We have some money. No, not a bear would ya. And this is one year some money and they are 3 power. No, say, Mamma made them not catch them in the media. Yenita. Lawyer, me pacho ma me send me away. Obi ama me ajapade wa ye won ka e de ama me efie sign na se mama me claim me ajapade no a me time no etwam eye afebo anase dru fie bi wo me claim ajapade no a etumi twam minim so otema se empacho obi che ajapade e afebo ye ni bra e se okofo ajapade unless it is adverse possession, say, Obi Bekwa Kotna, Wasasi so. Na one can say, na ye won fear the Dubia, a bedu one, na abe Olipano Nidia. It's your honor, so your best said, I'm running so a faster as them no. Yes, you do. Wow, what for pay, the crater, ama metre na, ways wakoton. Na mankrofo asisi bi kra esi so dan ni ade sa dan na je se wo mu dwirigu ana oh there be banisa na na court sa tibia ni mu wesabe onim na wakosi dan na esi so na watete o morem na se bi wa ye japade no normally no asase no court makwan ebi amonko siesi na asase no yentoma no na wata asase no na sebi na japade na kaso dembo no so ye ne ho 2020 okana so nti asedia eni ebetumi akoje order na asase na be nipa na ya kwapie ne dia no na be ne dia quick plantator solo fed it Sana mrane kano. Adebia e waso ase so na asase ya asase ne dia. Asase no wotwe hu. Enti se maso asase ne so. Na se court. Na court na order se munjai men sidan no. Na se okoso a sidan no. Na se di asem no na se bowa. Asase no edan na wesi ne be asase ni adia. Sana mrane ka. Pa lawyer, where do you am metamo kwere franka to polo service no ano kwere franka to solo service emra no emra I mean stop pass wa my yenchire because say why nyina save your light ya to the tin where to shine no do say o tire ho ase kwa ba emra no e na e kasa de kire we ti lawyer ye be forward and cry tiny na dia ma no ahwe mu ama na ya bu ase na ya friend afternoon na sebe sembi o wa yetumi na sombi aba na obi a ti ne ho ase ayesa na se ekombre mu na onsemu eyedin bebra na ya bum nti no ni beje se obama yenkwan ni ahwe nkracha ni mu ya shemu na ya advice parties na accordingly why me patchom na minsa papa lawyer mensa yes say mensa ena yene no ekodi empomo no yi apia say de wo chese what on sase no hu apia maton no enye o wonu maton ye enye eture bia ya munya nto wase kakra wafa yabu akwa akotombi ntimi nso me kwa akotombi adi ho anwa yakotombi nsate anye pe
You say me kwa na me ka say efie bi duru kwa no ade nka na che say. Oya busa pan say. But we say no. Asase na doye. Yeah. Dabi jawu da. Dabi e ka se mo fa no tu che say oya busa pan. Asama ba ho no yenka de ne da. Ya asama ba ho de say. Wa no so de na asama ba ho a ye betwe na ba. Don't worry. Wo de na asama ba ho. Ye twa na busa pan ye bo ade na asama ho. Na wa no so ye ntwe ne mra. Enti aja se mo betwe ye ne mo ho. Na ye wi a kakra bi sima kakra bi. 94.1 FM. Maton no do. 94.1 FM. Don't some fanya japade bia. Ya na mo dia kwa kosi ya se na che no ano na mo dia Fantana wa sekra o mo trans ya kakra so yan kabi na we say ama ba mo kabi we na share yan kabi se na ni tiru na ya share anu agba da me fin kan de merika du ha yan kabi yan kabi say yan kabi pa ma Ghana mrawa ha o Ghana mrawa ha pa ma kudos to Marcos on Marcosem. I got some kind of time no say we fit when you na fata no na so kon kramba yo o de kwiri sampato solo kwiri sampata kwiri Mayan kakatre mo poro service my godness hala ya poro kwancha asase na ho ma Ghana brawa ha Ghana brawa ha ba na ene wa ya adwuma som ya hwe se Ghana ni bia wotie yi bia ni adwuma da ho papa na aja pia on tene wase ba bia woni wiase oba yo na wato ade dia anya wo dia no wo da so kra di we mu bi se pa no o metima afra agora aboka no ade no wadi for but still on person better wase wadi for obo wo fa kra de no so kra de na na komete se wo fa so dia wo ton ye wo fa dia wo ton ye ho ma asem o wo dia wo ton ye na ho abasem eti for all you know bia na wo fa na mra kwa ebi kra wo fa ba bia se so fa so wetima to wo fa e ba wo ni ana on to dia before tisim se wo fa ton bi dam tima san ko fo bi na omo ti abusa na ye de obedi omo so pania ye ntiase ye da office ono ye pe wo sa type ni bia se ya mfa adidie na ama no ne ya de komo obi dia office wo mfata se wo hye wo wase ti se wo ye bibia ene ono to be ye bi ene wo ne o kwa bia ne wo ne ye mfa hu tu nipa eso akokọ ne kana so breko kra ye mfa ne se wo fa kwa dia wo ye kwa nyamra kwa so mpo a besi ne ho masem ma wo die ya ko ye bie no ene ne se lawyer se mfa nkata na wo fa ba de e mana no so likan aka se ayefodi se ye koi na wo mo so to asase fi o ka so mo ntiase a ene wo se asase ru abetimi ama ye dwiri dan na gu ye be ka kwaje court order aba me dwiri dan na gu wo fa na asase eti imagine se maami kwa pe ye ne maami anka sa mana koma nto ne yem na se maami e na adwene se e dan bi esisu bia wo hia dan ne anase woni omo sidia sisu no e ka so mo nsa nto asase no foforo no mo so mo ntiase a na se kwa pe o dwiri dan ni na egu na wo mo to asase no ma wo mo no die no kwa me no we fa so ebi si ni nsa nkata ana me kai se why na ebe sign wo mu nyina ni nkata why na ebe sign Ezra ti to so why am from so ni su sabi nyansa no tire bi wanza nkoto sa amanenim because adwin pa wo de be ya de nya de pa nya adwin pa wo fa ho na yi wo hi se wo fa ton bi da me ton bi but one no su kwa mu se enyina so be na wo fa wo a wo timi ton ye ene wa no su kwa ene wo neyo it is all tia to say why am from so there next time so be here na person ye bia wo be to su kwa wi mu se kwan be na nipa no fa so ye wo nyanya asem na wo so afa sa kwa no so but se wo nte wo ase be sin na de ene wo fa ene me ka to ne asem ben because peti asase na ho kwa peti asase da na ho kwa ena sebi mpedwasa na nanu ye wel na ode ma no wo de also wo na no hunu ena ka cho say ye twa bi mo bi wo de ye bibia to ye bibia to ntia wo ma mane kwa ode ne bo ho asafo ne se sebi ne ya de ntina ko besi ne wo dimi to kra ba kwansi ho so wo ya wadun so agu besi sabre kra ba ka wo ko keje tan ko to bi me si wo se ya na ma wadun so agu ama ya ka se bia ma mane wo mo bro binti ana wo ko ton ne ono so no ma me aja pa bi ama ne bi e ti wo fa sebi anyansa fo ti o aja sai sebi anyansa fo ti o obi hu se nsase o to nya sebi mpedwa wa na ade akọ wasa osirim aye wa e na ade akọ wasa osirim
It must G2 so I am from so. G2 na bra from na bra ho ase. Na de na why no. E jail asem ye kan sa no. Ana lawyer ka kire no. Sa oyire won sem bebre ba. Ye bebum. Aja say sa oyire won sem bebre ba. What ye condition pa so say de fifie si ti utiri ho no. Condition mu ana o tie. Baby awo na o ti ko na o ti fifia. Aha de air condition board direct. Ba say de fifie si ti utiri utiri wa ye say. We you want your shit. But when you baby no. Ti mesro say bre wo se ena. Na ye nna bai nya akoma papa bi mfa ma wo na yo so ba twe na manson de ya ane ye bra na mfifire beto a chance mfifire pa beto a chance because so onya okay fa ho dan na mfa masase ba twa hina abegyira se nya akoba na fa ho dan ma na mfa masase a wo ma to asase ma wo mo so nkuta na wo mo to asase so mo so mu due bo asase ye ni nkrata ye si da si so sase nkuta krata so na make us omo you see that so san wa chiri wan hwa mo ti o make us be o mate no dem no kwa na o ka che no you see that me bi san wono a o ana me bi san say wo be ya no na me si okay anya bia no wo be kwa akwato asase asidan wo so wa bra wo ni krata wa ti ha kura no se wa ye bia ma wo mo akuta wo de wo ni mo na so wo ye mo ma chi ya de yi nana ne de wo mu ni krata wa ma wo mu bi wo betumi aye allocation bi de me say wo ina ba ko wo me say ba ko ba allocation wo ma wo paper bi kuta mfunko na issue allocation paper me so betumi am papers papers allocation paper original wo mu ye ne da papa wo dia wo so ka still me si wo mu ye ne da so be are you fake ana ya kokko ya be sa kan sa ya woni mo kan ka ta so woni e so are you fake am na so are you fake wo da no ho na osre woni fake e fake dia fake dia wo nka se bi ni ho bi na mo so be are you fake di mawa wo mu no oya it's an allegation against him na wa mu ya kwanfuo so be ya forgery ya tiato bi ko pentisika fake di ade ba mba to lo ya den o di bi na nti so bi fake anu na chese wa ya lepa enti mo mo tete sa sen from so wa you fake and papers dey among original kuta sa mo ha kwame original ni we ani paper fufu bi aye fake baba enti so bi enti so wa you fake among mo sisi dey sisi dia ani me ka che mo ne lawyer ba mu ya rasa mo bete mo wase a ntum da ne free so mfa nkosi agwae ho ne yamba fia sa se obi ani mu ne case jaja semra no hwase na asem yensiese ma so bimra ani asase ka se ye monsa to no fofra ne ka ye be na tondo ye be tondo bo muntimi ntodia ne monfa masase monfa mo dane yemfa asase tiawa ma yentu wo mo a eye saade no wabusuam no fo obusa ko shi na dia pa wo ja sai ma me ti asen so tonton sase man ka ne wo ne a wo so ahyehye te na mafumu adana sovia a wo tete no na de onu na ene dia no wa antete wo nya wo dia no wo de wo pedi abufo ni hantan atiesim etete nti na nanom ba o ma de udi ni ebebo wate sense so ton nya na sa aburo no odi e ko dade but aburo di nso ebedu wo so da ache aburo di udi ya yebebo ni fio ye na di ba de fe na pia ona betonton ye na peni ba ko sa se na di udi mbon nya obeje e wo busu ni no na mfa we nkwa adaka na mfa we nkwa wo na mwa ma me da se koko Marco nipa nti na nipa wo se de ye nua ba ye asam no hafu ekuta no one ne maame e chama nyina omo na amamfo nso kakraka nyina aba maame e chama na nipa bonefo ye kan bonefo usuro hwan nipa bonefo papa na ni da no ho sa de umienu mu kra no mumienu na mo de ma wo ba wo ne wo ba ba ada wo ba ho asem ba ka be ka se wusuro nto to wo ba ni die ya se to kungum nipa hwe wuti wei waje wudi o wuti wudi enso na wuti ho ena wa ho no wo so na woni obi ebo enhyiamu se yiye na waba na obeka cha ose masase niye mese ya hwe so mamia na obi kura ba so a wo mfre nipa kura ne nka nkere no na ente se enipa wa wo kase enipa wa mame na kase ne na ne bayi ohwede na papa na sika nyina wo de ba no mame nso tie wa sika me de ba me de ko si be mame ye cha ma so
enti wo kura wo de nkanya nkyɛn o enti nka wo ade bi wo hɔ a ɛsɛ sɛ nka wo free wani mienu yense nyina ɛdi ɛkɔso man sese wo de wanya wo de adidim ye bu sɛ wasam yi kura no ma me sɛ de o sika no sani akasa misro ena misro usuro die wo de se de ama wo ena papers yi so kura no nso na wo di adanse e wo mu ena wo kasa ye de ma na mpa nti wo je wo die akade ade bie mese se wo ye nti ena wo busa no question bi se apie tonton no so wa oton ba ko mu hu oton mienu ma me wa hu oton miensa wa hu nti wo so ye de ade a cha wo so nkokoro mu oda wan kokoro mu akohwe wo japade no si ye ton ba ko si ye ton mienu atimi atena ho ensase maako dunum edunim wo be ye de yakwa sese yapia mesre ho na medi ka kire wo be makora de nka yensi japade mu nya ne saa enya ne basa anu no kra no se edosu sei no wo sire bi na yama ubi na wo wasi wo pebie wesi so atinem na wo ne wo ma atinem na wo sire o na yama ubi nti nka wo de nka yensimu entuasie nyina funtu yesa sese wa funtu asase nyina o ma me ekoton bia eye den anu kra woni ma de kra de ton ye wantumi ankyira de ma de ton ye nti wanka se wo ma meti ase na wo ma me nya wimpo na wo ha me sei wo ma meti ase na wo yese ye na ne ada wo beti se wo ma me ehudie ene ni pieto nyina ba ma obekwa kwose sabo be hye ni adan me se anya wango apia ma me furu mu se king ne ma anya ready obekwa kwose se ni pieto ni nkura ba nyina ka ho afa efisi abra ema wo we be ya ba ma wo be pema nso pa because the won si ye ne niam medwene ho amenti ase wonu ama mu nyina akra no aka watompo no aka at least bo obi dwetere aka kashem se maton sister 15 when to me antena aka se meton ade no kra no aka se apia ade ye na ma raho ne se asa akwa wonsa aka ketuwe do si ye ne nsa no apia wudi araho sempa papa wanya ade be man tere fie enye sa ade no enya bro wona na no wani mu aburo ena wo maame mo kra no ena ma no so eni aburo de ye me nwa no ena ma ni aburo kwabra mu eni aburo wo maame mu nyina eni aburo omo agyeja mu bi enti wo kra no kansa se aka ketuwa bi a wakon wo se aka ketuwa bi wo ba be ko wo se ya anu aka ahim ahun se asema na wo de ba sa no enti se dia banyina ne se ye sre mema no mu wo fia ye ntonie masa e ma ntantonie masa o oba de kwa se ya wo bon se etimi si kitchen sa besin ko ha bole egumfie e ma ye ntowa de za o ye se bibia hia ye bibia eti na ya mo se ma ni brade enye se ye ni brade ye ni brade ne mo ade bi wo ha ye mpese ya beton ebe ma wo ade etimi se ebe ma se me koye ni yi aba wo bo hu na ma fie biem ubahuna na de emefie biem but oba se de tie bi okwa kofa tonton konkura no aba bi si ni fie na da so si ho na ye bibi na si ho ama no enti ya pia ho anya ade na emum sesei de akosia ne se ni nua ba yi so ohunu de akosie ye beba omo nchen se de yi ka lawyer ka se ensiesie na wo ho no sa mere de asi no ye beko omo so nchen ya ka acho omo se de apia ye no enye ne dia enti so omo so wa akoma pa omo nhyase na omo ntuatua asase no ho ka emfama maami na ono ankasa nye pepes emfama wo na de aka de la I don't see so de me pa ne che ma ne nkoso wonyansi ya enko ho
Unyansi ya enkoho enu de lawyer kashe mu nya me na meka lawyer say de ya ka che ni se mensi na wusie no ye ba bebugu adefo de ye mo de dodo ye ba bebugu enti mesira mo de munsi ye de na de ye si de ye be ka ho asem na chesa asase no ye hunu kwan ya ye be fa so ye be je hu sika na de ye si de eno ne ye be ka ho asem ne ye nsi de mamo nkoso enya ne de na afi de asumdua ye de abafie apia wunu aba no o ma me so ne e chama enti de wo koye bia no hwani ye esase wo de ni patimi ye bibia I'm telling you sika sam esase ho esase ho eni sika sam o mutumi ye bibia bi enti yesrawo wo betina ha wo kan sa no mane mra asumdue enye sa fe na mete mota ana mete mota omutumi ye bibia mete wota no wan say abusua ni nyina otumi say ase nyina ebesi soro mutumi ye bibia bi mo mra fom na asumdue mra mu fie nani mu maachi nani mu nana no maachi ni ye bomudin mu frasa ase so kra ye bomudin because yaze katama empro said ya mo bomu na na said ya mo boni din no ehwohwo no ofie no eya sa katama empro enti empro no ebi ne wanya abeto wo so no enti mama nko sei fie abambofo omugu fie ya bekwe ya na apia wunu aba no ya na fanifa ha na fanifa ha ya sra ka se be hia wa wudi bi na wa wi bi ka se be hia enti ya se mo mamu nko na futu obi ane yanka na asumdue nya dai emra ya beka so ma asumdua ye dai aba ninu aba no mpe ne ho asem enti apia emfa asem bia me frofro no eho na me de twato emfa asem bia me frofro wunu aba no na ompe ne ho aye dai asem oya fro na nakura fro na akọ ya kofo sisi ya yi wo so aka o ma aka ya fu obi no obi akọ ho so yo bi opa so aka dada ko wa cho ho man so na se we kura no se wo se na nafra o se na nafra wo na wo kọ ya aka wonu kura no ontumi mfa wo nyedenu enti yesra wa pia media pia mu na mjina so apia mesrawo brafom de aduru no na enkoye bibia ebeburu wankasa wonti ase so na ebeburu wo so ni ye duduru a me de bia meka me se mra nche wo a wo si mra nya adwuma na ya wura mu amra bia dididi niam bia ye di akire no ye nim se de wiase ye de esitie enti hwa wo hu yie ni enka bibia e wo fom na asumdue emra me da say evangelist ma asase ho asem a yakofa ba wie edi nyawo hwa me koto asase wo daba ye papa ko fokuru abusua ba ko bi nso wo bi o mu free asuofo asaman nto mu no side no ekwan ne che papa ko fo ne sa kuru no na ye ko ofoforo no na ohene no tiase no omu nto ohene ne nsam ye nya original location paper sabre 2 plots na masitoy emu wa na misumi ko tobi ni nya bi e wo ohene no ansem ohene ni wuye na no wo fasefo wo wa ni aba ye we da ho ye ton abusu apanyin se abusu apanyin for nso ye ntafo Ezra 94 wo mu be mawo akofa location paper no de aba na abusu apanyin na sana ohene na wo wuye no wa wo bi da ho e wo mu nya bi no ma ye photocopy entu wo mo de ba na abusu apanyin ntafo no mi enu make wo muti wo makachu mze mi nuo mbedi no ese me poto akoka otu a wo hene foforo a wa bai wa fa kirese maintenance kirese wo hwe me de allocation paper kiro me de ma me no any first one na me to e what's the first one dey me wo fa ne sign and dey me jitu na wey paper wey dey enya mo fa na me se buso apanyi ne tim ye no wo hene na ko hwe nanim me can me plot me enu akem onyene na fa me ma me de kem sa nyame ya madom ni se ye ko ye ne ye ton ye timi sie me ha enti ye sie no ti onyene ni sa agi sika fofo oton ma ye fofo no ya location bi me tam kase e allocation bi pande baba wo munya bi mi ka bi kro onyene na no ate so no wo ko da o was na wo de aye person ye ohene na wo very good enti anu a be ya sensan no be ya konkonsa ni ko hini bi amana tim so ye bayi potres ne de amount nso mi ka bi a wonim hwe no akoji enti sase won krata de se se ukoto asase a mi se o se nante kwa ahimfie
no obi passe ne wo fase mabusu apanyi se me ton asase na wudi a kire koto wa bra na no mte ho wanya amane da achi ubesu ude obi de musa be shebo ai abusu asase ne edidi so fine wudi ekọ na ekoje na kokoko ne ko pia infie wa no mabusu asase wo ba sese wo kwa mikro ma me wo fate wo hwe me mabusu asase wo maton asase kakraka almost 54 acre land beton ni nyina na tinchirima no die ne yedi gya nchirima sana nannom ahunu nyansa yene ayesi namram ye yeso wo mutam ye bagimbre brafo na timye seven sase a protecting land ama ya sensuo ama na nya graduate nyansafo ani PhD fo nkwasiafo ya ye sensuo sensase in all in the name of God. I'm saying ni ya ton koko fuo no bi aton bagine tu galam say we na sankrofon so akohwifo nko wo ti fanya hwiu sasase na ya wodia onyame no obo na de na waton ma na kwa himfie kwa na ye say ye nton asase ye tunsa na de ye to wo tunsa wo sin ye ma tunsa na de wo ye say ton na wo bi etu billions ni amani fake paper e chere oba hu se na asako fase mama na ni sika otua nyina gise o pass asiniti iso sako tua kofo me no ka say anua kwanta mo mienu da ho nipa wode ma me no correct paper pa no wode ama me but wo hene no a wo te so no ko for abba you can say yes amra me that time me turn 6,000 per one wo hene say no ba ko bia wo je me 10,000 really no ti we mi bu for the mekanza fa if I'm going to 200 million, come to Abraham, my paper. Swung. And in Sassina, about one some no, yeah, canoa. Yeah, a bit of one tiasia. What was I say? More matter to just out on Tomamano. When you're very careful. Nekoduko to a lawyer and what Fred sister 8 years as a young cannibal call. That's a cousin come Remudia and your move. Become Marawa Ghana. Yeah, your constitution, there is at the same account. Yeah, what's your cabin sem? Mama, point number 2. Bema ben na wo fia wo so wo ka fia ya bade wo e ja se wo ye kaniba woni ka no kwenta oni wo ye kaniba ye santini ba bema wo fie wo ton fia de bema ka to e we sha da moto wo na den so bi ano o bi ya hwe wo hwe hwe wo yi ya ka na sha da moto e ja se me ka ko bema wo ye kaniba wo na ba wo ko ro se ko ton one so we say until on to me fa bi nya Japan because owu aye fa man na ayabusu ade so no na utifie na wo yese ya ye bi kwa fa ma me no we ye busuani na wo ye ja wo ye busu apanyina na de busuan ja da kra busuan te wa na o de ka besi woni ayesam nyina bu ya koton mu se bebre ya ton ni ba se ye fa fie Japan de nya udi abro let me answer that for so convention minim the type of convention no work to that convention so no na ni percent fie na wo nti enkola na e ba no se wo ma wo nuano mo ho wo mo ba wo benya wo fasefo wo mo ba na asase be no mo no so asase be enu wo mo ba ba wo mo na nkanso wo mo na ena de agya se nchirime ni di so mama mutifia mama nya abrosa muti nya kaso wasi 4 bedrooms bi grace mama sabi won tia pompo bi si obi benya bedam kra anka ya 3 bedrooms bi so na abere wadam yesesie mu kama enka nya ne ya enka nya ne ya o ma mi a ono nko a me fa so ono na ka ne dia waton o ma ne dia dia na hade ma abere wa o so no ntimi nkasa na ntimi nkasa nti na wo yere sa nti obewu ama wa betena se sa oba ba je na hon side wa bra sa bro to wo mu na mame enti aba se mema no amu ofie ono mema ne yanka ababa ho sa kan ko ba santini ba ba ya kani ba won kan wo ofie wo hu furu mu sa no am ya so wanyiri no so ase won ka so ba ji ati papa oni ma bro won ka ho onim ere de say e ba kwa wunyi waje fi na won ka ho onim ya ta fi ya ba won ka ho unu ama se wo ye ka se wo ko bo abrabo na fi me he dan yes we nyaw die kono ko bo bra na na ya nyaw die ya ko bo die nkoram ko bo bra fanta mo die ma mo ma mine mo ma me ne bra ye me kwa me mo ma me dia mo ma me ni wo ye me dia me ko pe e ma ne dia
me dey so muti so no be ma won kan wo dey be bre say Adam ba na do na fa hwe if wanyem a wonu ni wuwie no asa akonyem foforo na wo sa ntina muti mi am de mama ya tonto fie japade o aso me kan wo no woton on fa lebi no me last yi on say wo mu ye sa nema we nyina so me ka be yam kosi mi da watasman so akwa wo tonton sa mama hwa atasman so asase bo ne bu akoye ntimi afa anya hwi aya minim nyame na adome wo mo nyame adome wo mo aya no me ade na wo ye no kwa se wo hu nuanom wo na se wo bi na eti join them with you say agin papa wo mo say na ye mum ye nko ni say na on ba ko fo say dudu tirim empro nko wo tirim na pro nko di say ya ko wie wo nti e be sre emra wo man ni mu sa so na amamre e wo ho o man na etim no sa ni me mienu adibu nti wo fie wo abusuama eni ye abusua japade ho wei I say me catch you nua be ni tim you to top for webusa be very careful utim ni ma were tu wo hu kwa fa to tu ye bebusa ye very careful because e ne dia e prepare wo hu ya dia man abai se court ne tintimi nti hye no so ma me das ma o se me de na me kan nyina ne se uye we nya na me busa se ni nua mo ono kwa na ne ma me wo na na because se de na na nya si abre no na ma me na kwotena ho e na ma me ntimi nkasa e na me ma me ye mum no minim se bi ono kwa na ye wo no nti se nua fo ho a ade na nkwa na waja kente so se wo fa ye busa panyin no oton a wo wusi musan wo fa no de memen dia de wo fie but ye fa ne se wo fa no ne ma me dia ne ma me de nti e ka de anko ne ono so kra anko all right and besides o say abusua panyin enti wo akanse be na ne ko no ani anka wo so wo ma me ena ne wo fa ko nye wo nsim na me na ewa wo jansa ase wo ho ya enim se ye abusua asase ye nkopre free se ye nka ho me na te so kan wo se mo mpre ya de mo ye jama mo nka ho e ma na pra de wo fie enti wo kra no wo nsim o ma me na wo se wo pra ama no no o ma me de na wo ye no o ma me kra mum mama sebio emumfo ebitimi kasa ye nyina enim na anu aye yo meje na ho no ye hu sign nyina enti o ma me wo bibia ko wo fa no o ma me na was on in a kunyawo. Say, what to do? No, mamma can say, I have a problem with some penny for no mugu fiena, and so what, and Chiman or Money woman. I have a very big problem with them because water. Would I say, would ya bro free? So, we are Bama, or meant to me near deal with you. It's what I water. Now, when your mamma and sway. Ezra 90. When your mamma, our monster son, dear, now, what your own. Oh, mammy, who you're not a walk around West Abron Sambi, not had for my mamma, what's me, I say. Won't you mean, yeah, wait to me, dear brat on Tona, who cry, I can, says Sister Quad or Pepper. Mammy, a charman, or the Uche be man, oh, another than another kind. And so what's me, a Biaman, now they're all cut and the mamma. The woman say mamma a mistake baby say after bet me MC so we are 10 years wait me at na wa ma na so adanse dia wo ho no ma kire say asase ne ya ne dia so 14 years impo eti bia ono na ye mistake afinshi adampo no mama wo se operation ye 1 year enti afinshi adan so went me ankwa afa anko eti mama na ye mistake o baby but wo so no untimi enhwiri nsem say wo fa no eya wa hin ti won so kwa akotonton mi na wo fa tonton na eya wa hin no ada na won fan company for no say ya busia panyin bia odi mma na bro enti mon fra busia panyin na mon kire ni mo say papa dia wo ye no e bia nchiri ma ne ho ba kire na so so dia to ho so say me maame e ti asna maame kwa breye e na say enti wo maame kwa breye no wo na breye na o che wo di maame ade no e mani ho wo na abedi maame ade many one more better as not to us me my twin many per 15 na akaka to e because they akache wa moto one time me last week me kai one more chance ase won ho nyina me ka chem senka papa yi ba muni nachi muni ni nyina amra na nka mo maji musika na de aya ne de maboka o last week me ka chem se mo ba mo ne mra na mo maji musika because baby edro no asase ya beji ya de so wasi de ne se de lawyer kan no ya na okọ ne boko ba wunya nsi ya hunu ne se watokro no de me sa na me frɛ no because enya odia so beto dia ne aka ho asɛm ne wato me sister omre wo se ompe ne ho asɛm na ko hia bia na nka papa na nka obeti bia hia
when ya ho say na me wo fe tonton na me wo fe say eho ahyinti no wo so wo tonton no wadi abro ne bayiye wonnwe wonnua mama ho wonnwe wo maame na wo nana no tonton ya se de bo sika maame no wa japade maame ne yaade no wa japade papa na nyame maame yetimi ayade de ajamu ade wo so ba ba papa Sasha wadwin na bo abrabo yie sese ne sika no kwa menye show se bi wo ho dia aka ketua bi no ye ma won ton ketua bi na aka ne nka ho enti se sika na o ma agege ye no sate kope ne ye de o musika kwa mo ma je asase enye sa de amon kope bi ma no no mpe ne ba bi no ntina boko ama fameko jumbo 0558620300 0558620300 ye rapia ye nua be ye ye nkoho ye nya no musuko because ye nya nti ye ho nko na ye mra asase sem no so ejapia and afei ya pokua de ne so 0558620300 0558620300 and I say 0208 340412 0208340412 adawuruma eya lowo TV na naso radio set 94.1 FM ye din komodi ni bia aka free Duke ni me kata free Friday yo Duke yankwa we dey papa na eso oba from no to no wa na oni ebisa for ne ka we ko itiasi ni wa ade na nya won kwa dia ana wa pete wa foton so if you want from na move ni mabona manene kana review ni chezi we do this here ene ama medase bebre wodini baby akasa free hello wodini baby akasa free hello yeah wodini baby akasa free not touch it again. If I don't make a suffer, but Jenny, it's you. My pastor wants me to say, yeah, some work. Nita bisa o me busim. Onu fuchu chance aseton. But I gave a quick can when say, Oko come once a month. Enche, you don't know. Into Nama, obvious, you say. Obeka ko ka bibi afa ho biem nti mo gyae no na no ye ne ope amo nyame no akasa bet no be ni papa le ko pa 94.1 FM hello good afternoon akasa free me papa me ka free drag na free yo mama yeti o me papa no just you say one. Oh, nya papa, any papa. The we are to see fresh no ni baby o papa. Papa go to the no ni papa na pa. Ni wo no sha member de omo ni chapa wo ebusiata si bia mo ho. Nti no say de be ya ni nya no member nkola be ti ato be de. Nti wa nya de ta de we so na say o nya ni papa wa shada no ye sa. Into the day, I'm about 90 people. No, papa, the same thing I did before, so let's get your chapel. Medas, papa, then come Yvette, it's nam okru, where every woman and teacher went to me a farm and to me Manchester. Yvette, it's nam okru, and no papa, say happy birthday and father. We didn't be a free. Hello? I want not. Within the baby, I will free. hello Within the baby, I will free. Papa, listen me at Papa. Ezra 94.1 FM. Make a set to show. Hello.
you got what? Obako. I'm more faster. Official Pokia. Dali Fini. To America, men, if we at that Mango. Maybe I will be I found credit to Nasa. We didn't baby I can say free. You cry, Mini Ababa Fabier. Grandma, I found quite a champ of broth in India. You really have a jump of breath was everybody here. My son was Santa Mampo. Never. Chena ne brago atono so asie ba penye okofia to na emi tapia o mo agibra o mo iti o mo hwe wo dendende mini aba ye na wase se wo fe lawyer no nkire mu a wode ma ye no yeso yesu ade papa ya ma mi wo kranka ta dia ni kwa se wo sun bebrebe me ma me no mo lawyers for o betimi dia ma no mo di ama na wo bi sitinche o betitin sa dia dia e wo dia dia mini abada bi ekase patapati to approach for and a wro it is wo bi si wo beti afọ ahun die so aye wo mra wo ate ti wo kwa kata na wo na sign say wodi atasena ma de mini abada de case ni de we de obedience wo na so ni ehun kwan ye be fa so say ya ya ma mi su benye na asumje wo ni ade nya wo dia e wo mu sebusia ne dia dia ne wo dia mu obi na nkata da so dia mini abada de case de mu ode tinye ya wo lawyer ti fu ho die tinye te bia ma me no obomo lawyer so munye na sa say ya afinwie so beba busia ni mu me da se mi aba me da so fa kwa ta papa we didn't baby I say free we talk to me ka say ma yo me rayen ko yo we talk to e ko mo mu die e ma ko na pa na me su to ga me lo tu pa che yeti o ni fi asanti achem de poso tamina so de poso na mezu ya busna pani bi ni ya pani bi orwa ya sa se be tenekes odikani na ton amefie kwa bi na ma ni ya ba afia kit oto fi na ka ho na okwa ni mo do de to ro no ro eno o first film kwa men skara bi abemu se o ya busna na aboro eju am ko man skakada so ada banze me studio the TV that below ka kwa malo mi TV ni sere ba e 4.1 FM. Yeah, I'm police. Well, it's too young to do that. Papa Mira, it says so to me a jum volume no at the mammy. We didn't baby I can say free. Hello, Maria Kosia. 1937. No, not yet. Obama no Kano. That's it. Onya abutie. La amma no mu di asie no. Mo popo nani. Ese na hu je sade na ni esi abire no. Onya kwa boli bia o do me faso. Me fi na kwi. Ya tia tin boli bia o mu a. Na se se ono na gaje. Wona ya ndi sonu. That's it, 19. We didn't baby I can say free. We didn't baby I can say free. We didn't baby I can say free. Somebody, Papa, yet you. Papa, what Yo, me that say. We didn't baby I can say free. Hello. Yes. Mira Benio, Yanko Papa. Man. Good afternoon. Good afternoon. By Jamaica Selfish. Ezra 94. Papa, I shall bet me up by my many body. 1 FM. I'm almost 2,000 CD. How many people say, "Don't too more the 1 half of my many body." And tomorrow, Monday, my minute, and I can't say now, farm. Me that say, Papa. We didn't any baby I can say free. But look at the Mampo, Father, Yo, yet you. Okay, that was the what I said was it was better who did my word, my son was a team group that
ya ni sɛ pa ne ni adwuma pa mo Yame Aisha Sabi, I want so to within the baby Akasa free. What shall we do, Aisha? Because if you are cry. Yo, Aisha Yanko. Ntaso man no mu hwe ni pa omunfa oba mi tension nsa se bidie da ye ni bia omumani holding you responsible because one day you to make akọ yin bitu na mu hwe na mu ka asam na oba no That's say Aisha we didn't be akasa free. Hello. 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 We didn't baby akasa free. Yo, me pacha yankwe. Papa nje mi ye wa so pa me no be se no. 94.1. Omi chi na me ni tumbo papa no. Yanchi papa ni ntume that's papa. We didn't baby akasa free. Acham kasa free buaka FM Sekina. Seki yankwe. De pacho mame no. Na mun kan cha ko kan se mame no la edi. Se ba men de ya tia. E be je papa no. Papa no you pa. Me that's oba seki. We didn't baby akasa free. Hello. We didn't baby akasa free. Le ka se free one somebody. Se so abu radio. Yo papa yanko. Na mo ko ne se ko talenta. O yi ko ko ni ya no be ni. That's yan financial nsa. We didn't baby akasa free. Me ka sa ya kra. Me ba so ma pa do mo fa ma ni enchen nsa because onya obeya ma ni bo me mo fa ma ni no enchen nsa na me bi tu ma ni na ye bi sa no. Me that's my in fact last caller. We didn't baby akasa free. But I was going to say because I'm a dear runabout. Yo. Ma ko me ka cho ya da ma se pa ni mu ma mu die. Ma no ni tri mo den pa me o fa bi sa ko e ku me ma me. Mo fa si ta ni sa ma ni sa den pa me o fa o to ko za se nyina di me ma me ko kan no ku ni to twene ye. 94.1. Nti asra mo pa mo ni hu du mama ye. Ya da ma se. Mo djuma di amamo pa. Aha ena ye de ebesi afrefo no gusu pa. Kuku ne doso nanso so yebre no anya yebe medi e de Marcus program no Marcus Ezra 94.1 FM and afi Ezra TV enu abema no a we about 40,000 no me say echina yebe yamasra ne se yebe yameso asra ne se enti echina jebre na won so hwe be ma no abefa osika ebia na ye ono a na afi ye ntumi enche no na yanyi sika no nti nyame yadoma ochina eye boja ifiada wo beserate enka eba no miensa reverend katachi afrifa de Ezra odofo asem we dey lawyer no wakani nyina because o hwe na che se akwa no adwumbone bi pa na odi tonton sase ne dey na o ton so anye se odi besi efie ama akoye se maame no abusua fie nie oho ana se omo abusua fie nie oh no kwa no no ton di sa we de ntiate yankasa ekwan a maame aye de paper atoso ne ontumi nya hwe se na lawyer no ka no na mum ebi omoma ye japade oso ne den a gise omo san pesika ne bi e de bre de okita paper yi na omo comment ase ye adwuma na ugo fie na wo adwumbone se ya onkwa wo tonton di e wokra omfanye bibia omfanye japade mpo kra ma omo ka ho no e je se onkwa na onim da kwa na onkwa na ho kyerew adwumbone de wo fa de ye bibia e bewie eche no ho be kyerew wo mfa ho ni so onkwa nya onkwa so na wo ye nana na wo tondi on se lawyer ni bisa se oye pepa na ansa na we no obeka kire man na ana se o ka kire man na so okoye pepa no tumi se man de so o ka kire no kra no ache kire no ho se no abawe o ya som me pa nti ne matwa sase we di aye pepa aseda nya daje e de ama so na ne ho ache na ne ho be kire no wo de subscribe na share na ye de update ni nyina be bro ba bi o hye behind the scene ye ni nyina ye be bro. Bye.
you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.